Thiang Thlarau le Siama nu kan zapi zapei beng sawm hna usih. Hallelujah. Tuzan a zan hnihnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong hi vialte minung Pathian thangṭhat ṭi dingin Pathian bia hrawm ṭi dingin a rak chawkmi fanu fapa vialte nan cungah daihnak tlung ko seh. Bawipa a ṭha tuk tuzan cu a zan hnihnak chungah Bawipa nih a van kan hruai i thawngṭha chimnak chung i kan van luh hlan te ah sawm ka van in duhmi hna cu Pathian nih a kan hruai ning khi ahohmanh hi ai lo cio lo. Cun Bawipa nih a kan hmin ning zong khi ahohmanh hi ai lo cio lo. I keimah pumpak in Bawipa nih a ka hruai dan hi ka chim si ahcun ti kei khi thawngṭha chim a thiammi ka si lo mu. Nain ka chimmi chung te ah khin ngeih a nuammi a si fawn lo. Nain mah kan chimmi chung te ah khin nangmah nih nei nunpi dingmi le na tuah dingmi te cu a um ve ko lai. Mah tu te kha hmuh thiam le lak thiam i zuam usih law kan ngeihmi chungin zeidah a tak in ka hman colh ve lai, ka tuah ve lai timi tu kha kawl hna usih, a kawl in kawl hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Phungthluk bia del 20 le del 8. Phungthluk bia del 20 le del 8. Caang 13nak ka rel lai. Phungthluk bia del 20 le del 8 caang 13nak. A palhnak a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai. Phungthluk bia del 20 le del 8 caang 13nak ah a palhnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo ti. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun Pathian zaangfahnak kha a hmuh lai tiah ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dawtmi hna, zei ruang ah dah Pathian hi kan sinah a um a herh? Zei ruang ah dah Pathian hi kan sinah a um a herh? Zei ruang ah dah Pathian hi kan sinah a um a herh ti a si ahcun a pakhatnak ah a derthawmmi lawng te kan si dih. Kan dihlak te hin derthawmnak kan ngei cio dih. Ahohmanh a tlingmi kan um lo. Jesuh lawnglawng hi a tlingmi cu si. Kan dihlak te hin a derthawmmi lawng te kan si dih. Derthawmnak kan ngei cio dih. Ahohmanh kan si keimah thawk in tuzan a rak rami vialte hi derthawmnak kan nei cio dih. Cu kan derthawm ruang ahcun Pathian hi kan herh tuk hringhran. Bawipa lo in kan si kho bak lo. Bawipa Jesuh Khrih lo in cu kan si kho bak lo. A ruang cu a derthawm tukmi minung kan si i Bawipa bawmhnak a herh tukmi kha kan si. Pathian lawng zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Sualnak zong hi mu a ṭha lo ti kan hngalh ko cu. Lihchim zong hi a ṭha lo ti kan hngalh ko cu. Zai zong hi a ṭha lo ti kan hngalh ko cu. Nain kan hngalh ṭul ṭul bak in kan zai ko. A ṭha lo ti kan hngalh bu tein lih kan chim ko. Zeidah ka chim duh? Zei ruang ah dah Pathian hi kan her ti si ahcun kan derthawm tuk ruangah kan derthawm tuk ruangah hin Pathian hi kan herh. A ruang cu ahohmanh a tlingmi kan um lo i ahohmanh hi kan ding peng lo. Ah, kei cu miding ka si tiah na ti men lai nain dawtmi hna na ding peng lo. Na ding peng lo. Kei cu ka ding ti hmangmi kan um cu. Kei cu ka ding bak a timi kan um nain mu minung kan si i kan ding peng kho lo. Kan ding peng kho lo. Kan ding bal lo ka ti lo mu. Kan ding kho peng lo. Kan ding kho peng lo. A derthawmmi lawng te kan si dih. Le tuzan ah derthawm timi biafang ka van hman tikah hin kan i fian lo sual ah kan derthawm ka van ti tikah hin kan derthawm ruak Pathian kan herh ka van ti tikah khin mu imman pe awk kan neih lo rong Bawipa kan herh ti kha ka chim duhmi si lo mu. Motor bill kan i pek khawh lo ruangah oh Bawipa kan herh ti kha ka chim duhmi si lo. Chawva lei kong le vawlei cung rum le sifah i derthawm kha ka chim duhmi si lo. Tuzan ah derthawm tiah ka van timi cu hi vawlei minthannak minlarnak le hmunhma neih te hna khan kan derthawm ka tinak si lo i mu tangka neih le neih lo ah khan kan derthawm ka tinak kha a si lo i Pathian sunparnak caah thlarau thil ti khawhnak ah khan kan derthawm ti kha ka chim duhmi si. Tuzan ah kan derthawm ka ti tikah hin tangka le na derthawm kan ti lo mu. Cun hmunhma le minthannak le ah khan na derthawm tiah ka tinak kha si lo i tuzan ah kan derthawm cio dih, derthawmnak kan nei cio dih tiah ka timi nih a langhtermi cu Pathian sunparnak caah thlarau thil ti khawhnak ah hin kan derthawm ti kha ka chim duhmi cu si. A taktak la ngaingai tiah cun kan herhbaunak cun Bawipa nih a kan khan piak dih ko cu mu. Nifatin te kan cabuai cungah Bawipa nih rawl a kan pek peng ko. Kan herhmi kan inn man zong kan motor bill siseh zeizong vialte Bawipa nih a herh ning in a kan khan piak dih ko i maka lei kap ah khin kan derthawm ka ti duhnak kha si lo i Pathian sunparnak caah thlarau thil ti khawhnak ah khan kan derthawm ti kha ka chim duhmi cu si. I minung tampi hi kan derthawmnak hi ai hngalh lomi zong cu kan um i mi cheukhat cu kan ning a zak mu ka derthawm timi kan derthawmnak chim le phuan khi kan ngamh lo nain a mak tukmi cu ti Bible ah hin zumhnak i mu zumhnak i kan pa le kan timi hna ti ko ning mu zumhnak i kan pa le minthang te hna zumhnak kan pa le a min a thang tukmi te hna khi derthawmnak an rak ngei cio dih. Minung an rak si ve caan an rak tling kho hrimhrim lo. Zumhnak ah bochan tukmi kan pa le hna zong hi minung an rak si ve ruangah hin minung sinak in hin tlin hi a rak har tuk. An rak tling kho ve hrimhrim lo. Cu ruangah Bible nih an derthawmnak tampi hi a ṭialmi kan hmuh khawh. A thup piak bak hna lo. Bible nih a thup bak lo. An sualnak a thup bak lo. An derthawmnak a thup bak lo. Cucaah zeitinti a palhnak kha zeitinti a thupmi cu khuaawng a tong lai lo ti bak. Sualnak thuh khawh hi a taktak le ngai in ṭhawn ah kan ruah men lai cu. Derthawm taktak si cu. A sualnak a thupmi cu ti a palhnak a thupmi cu khuaawng a tong lai lo ti sihmanhsehlaw ti a phuang i ti mah tiang lawng hmanh si lo sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih a ti bak sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun Pathian zaangfahnak kha a hmuh lai tiah ti sualnak hmanh i phuan tiang lawng a rak za lo kaltak a rak hau. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun Pathian zaangfahnak a hmuh lai tiah ti. Bible cu chungah Pathian minung tampi an derthawm caan a rak um. An derthawm peng ka ti lo. An derthawm caan a rak um. Tuzan ah cun ti zaangfahnak ten kan thinlung pek thawngṭha kan ngai biafang ka hmanmi tete kha nan ka ruah piak lai mu. An derthawm peng ka ti lo hi mu. An derthawm caan tete a rak um. An derthawm caan tete a rak um. Kha tahchunhnak ah lamkaltu dal 13 ka van kau hmanh u. Lamkaltu biakam thar lamkaltu dal 13 caang 20 le caang hnih. Lamkaltu dal 13 caang 20 le caang hnih amah cu a phuah hnuah Pathian nih cun David kha an siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si ti hi a rak si. Lamkaltu dal 13 cang 20 le cang hnih amah cu a phuah hnuah Pathian nih cun David kha an siangpahrang ah a ser ti. Amah kong ah a ti. Amah kong ah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si ti hi a rak si. Ka hin lamkaltu dal 13 caang 20 le caang hnih ah cun David siangpahrang pa cu Pathian thinlung a kawltu tiah rak auhmi bak a si. Hi pa cu tuah tiah ka fialmi a tuah dih dingmi a si ti. Bawipa bak nih hi pa cu tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si tiah a ti. Pathian thinlung a kawltu tiah rak auhmi pa bak a si ko na tein derthawmnak te kha a rak nei ve i a derthawm caan te kha a rak um ve. Cucu zeidah a derthawmnak cu a rak si ti seh cun siangpahrang David a rak derthawmnak cu nu le pa sualnak kha a rak tuah i nu le pa sualnak a tuah lawng si loin lai tiang a rak nawng. Pathian nih hi pa cu tuah tiah ka fialmi a tuah dih dingmi a si tiah a rak timi pa hmanh cu a rak tling kho ve hrimhrim lo. Nu le pa sualnak a rak tuah i lai tiang a rak nawng. Sualnak a rak tuah i a palhmi kha a rak si ve. Natein David nunnak ṭha tein kan zoh a si ahcun derthawm khan a um peng lo. Zeitindah a rak si ti si ahcun David siangpahrang pa nih cun a derthawmnak kha a rak i hngalh. A palhnak kha ai hmu. A sualnak kha ai hngalh. Cu tikah a sualnak ai hmuh tikah Pathian sing he tiah ngaihthiamnak hmuh dingah khan Pathian ka he tiah a nawl. A derthawm caan a rak um. Nain David siangpahrang pa nih cun a derthawmnak kha a rak i hngalh. Mu. A sualnak kha ai hmu, a palhnak kha ai hmu i Pathian sin khan he tiah Pathian sin ngaihthiamnak a hmuh khawh nakhnga ding caah khan he tiah Bawipa sin khan nawlnak a rak tuah. Cucaah cun Salm 51 khi va rel hmanh u. Salm 51 khi David siangpahrang pa nih a ṭialmi si i a sual ai ngaichihmi thinlung in a chuakmi cu a mak kho tuk. A sual ai ngaichihmi thinlung in a chuakmi Salm 51 khi mi tampi nih thluachuah kan i copi lai ka zumh. A ruang cu sual ngaihchihnak in a chuakmi bia a si caah khin a ṭhawng tuk, hmual a nei tuk. Pakhat te ka van chim la le te thlacamnak tlang ah khan kan naupa pakhat a rak ra. Kan naupa pakhat rak ra i ro ulh thlacam ah a rak ra i thla a cam Bible a rel i a thla cam kho bak lo. Bible zong a rel kho bak lo i thlacam a rak ka fial. Siama mengku a ka ti hoi ka ti thla ka cam thla ka cam kho bak lo. Bible ka rel i ka miku tuk Bible ka rel kho bak lo. Zeidah a cang hnga ka thei lo e. Thla na ka cam piak kho ta hnga maw a ka ti. Mah khan eh ka ti le thla cu ka cam piak. Thla cu ka cam piak lo khan Bawipa nih amah caah khan a bia a ka pek. A bia a ka pek i mah bia a ka pek mi te cu Salm 51 i cang sarihnak kha si. Ka sualnak cu ka hnawh piak law ka thiang lai. Ka ṭawl law horhanak in ka rang deuh lai timi Salm 51 cang sarih bak kha amah thla ka cam piak lo cu Bawipa nih a ka pek. Ka sualnak cu ka hnawh piak law ka thiang lai. Ka ṭawl law horhanak ka rang deuh lai timi bia kha a ka pek i ka timi cu Salm 51 cang sarihnak hi Bawipa nih an pekmi si i ka ṭa caan na ngeih ko ca hin a si khawh ahcun Salm 51 a dihlak tein rel dih law kan duh piak tiah ka ti le e a ti kai lawm tuk a ti le a va kal le Salm 51 kha a rel a thin hang ko cu. A rel deuh deuh a thin hang ko cu. Bible bak cu van i kan le a van ka rat hnawh ko hi. A van ka rat hnawh ko i a ziah mah Bible cu cang cu na ka rel tar a ka ti ko. Tiah tu nai cu kan piah i pei mi hi Bawipa nih pek kan ti i nangmah zong nih kai lawm tuk na ti na va kal ko cu tiah ka ti na va kal i na va rel ko cu tiah ka ti ka rel i ka thin hang bak a ka ti zia ka ṭa na thin hang ka ti ah ka thin hang bak ko ka ti ziah na thin hang ka ti i phuan hau cu ta ti zeidah phuan hau mi cu si keimah tiang ka ka thei bak lo mu Pathian nih hin hmuh ter law cu hmuh ka si hlei lo le te a ka timi cu ah ka chim hau ko cang thuh awk zong ṭha ti lo Bible na ka pek mi ah khan ai ṭial dih cang le thuh khawh si ti lo ti ka rak rat lai ah hin te zu kan ding te ro ulh a rat lai bak ah hin a hawi le he zu an ding i nu pakhat a ding ve a ri tuk ve amah zong ri tuk ve i a donghnak cu an rak it ṭi lai thei lo. A hnu ah khan a lung hong fim in ai theih ahcun ka kam ahcun mah nu cu it ko ti. Kan ihpi maw ka ti le na ka ihpi ko ka ti ti. Mah tiang hmanh thei lo khin ka rak ri ti. Ah kan zoom hnga maw i theih lo tiang cu ka ti i ka chim han zoom hmanh na ka zoom la lo a ka ti. Ka timi cu aw zoh hmanh sualnak cu Bawipa nih a kan lakpiak lo a kan ngaihthiam lo ahcun kan hmai ah hin a um zungzal ko. Cu bu cu hmailei kal khawh si lo. Cucu Bawipa nih an lakpiak lawnglawng hmailei na kal kho lai. Cucaah cun sual ngaihchihnak caan Bawipa nih an pek hi ka ti. Fak pin ka ṭa na sual ve ngai chih. Pathian cu vel ngeitu Pathian si. Nangmah le keimah sual ngaihthiam dingah ai tim ciami si. Ai ready tukmi Pathian si chan an ngaihthiam hrimhrim lai ka ti. Mah cun a tha tho lo tuk i Bible te cu ai khan a chuak ṭhan. Mah khan amah zong thinlung dihlak in Pathian sinah rawl thlacamnak mitthli he Pathian si he tiah nawlnak a tuah tikah Bawipa nih a ngaihthiam lawng hmanh si loin Bawipa nih chimh Bible siang va kai seh fak pin ka hman te lai a ka ti. Atu hi Bible siang a kai cuahmah lio pi si. Hmaizarh hi thlacamnak tlang ah ka rak ra ṭhan la, thazaang ka rak la ṭhan la te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. David siangpahrang pa nih cun a derthawmnak kha ai hngalh. A palhnak kha ai hmu. Pathian sinah nawlnak a tuah. Fak pin Pathian sinin ngaihthiamnak hmuh a duh caah khan fak pin nawlnak a tuah. Nihin ah hin kan dihlak tein a derthawm tukmi minung Pathian zaangfahnak le ngaihthiamnak a herhmi kan si ti hi kan i hngalh bak a hau. A derthawm tukmi minung Pathian sinin ngaihthiamnak a herhmi minung kan si timi hi tuzan ah kan dihlak tein kan i hngalh a hau. A ruang cu kan derthawmnak hi ai khat cio la lo. Kan derthawmnak zawn tete khi ai khat cio la lo. Kan dihlak tein kan derthawm caan cu a um cio dih ko. Mah ca cun Pathian sin zaangfahnak le Pathian sin ngaihthiamnak a herhmi lawng te kan si timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. David siangpahrang pa nih cu a derthawmnak a cohlan bak. Ka palh timi kha a cohlan khawh bak. Tuzan ah teh na nunnak van i check ṭhan hmanh. Na derthawmnak na cohlang kho la maw? Ninia khin tangdor timi hi kan nih cu mu aw nem te chuah le ti vai van lu i kun hei ti hrawnghrang mu. Mah ah khin kan ruah nain ti Bible nih tangdor a timi cu a si lo. Makha si lo. Bible nih tangdor a timi cu Pathian bia nih an timi lungthin dihlak in na cohlanmi kha tangdor taktak cu si. Pathian bia nih an timi kha ka si na ti khawhmi kha tangdor taktak cu si. Kana minu kha Bawipa Jesuh nih zeitinte ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu hmaan lo ti. Ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu hmaan lo ti. Uico he a tahchun. Minu nih zeitin ti? Cucu a si taktak ko Bawipa ti. Tuak hmanh u. Ziah uico he hna cu na ka tahchunh. A ti bak lo. Cucu a si taktak ko Bawipa. Nangmah hmai cu uico khi pei ka va si ko cu. Ka si ko ee, sihmanhsehlaw bawi cu bawi cung i a tlami rawl ṭilṭaw cu uico nih an ei ve tawn ko hen pei. Bawi cu bawi cung i a tlami rawl ṭilṭaw cu uico nih an ei ve tawn ko hen pei ti. Amah le mah bak uico dirhmun ah ai chia. Amah le mah bak uico dirhmun ah ai chia i a si na chimmi ka si. Sihmanhsehlaw nangmah nih pei zumhnak a ngeimi ca cun zei paoh a si kho ko na ti ko kha. Bawi cu bawi cung a tlami rawl ṭilṭawt hi uico nih an ei ve tawn ko hen pei ti. Jesuh nih zeitin ti nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi nu na si. David siangpahrang pa nih cun Pathian hmaiah a palhnak kha a cohlan bak i aa tangdor bak. Bawipa hmaiah ai tangdor bak. A sualnak kha a cohlan bak. A palhnak kha ai winkhan bak. Cucaah tuzan zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na derthawmnak kha cohlang ve. Na derthawmnak kha cohlang ka si lo ti hlah. Atu caan ah i pheh caan si lo. Sualnak i pheh caan si ti lo. Sualnak i phisin caan si ti lo. Ka si Bawipa ka si. Na ka timi hi ka si. Nangmah ngaihthiamnak a herhmi te ka si ve ti tu in Bawipa sin an ra ko hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, kan sualnak hi kan i phisin peng ahcun ngaihthiamnak caan um la lo. Bawipa nih ngaihthiam a kan duh zongah mu kan i phisin peng ahcun ngaihthiam awk kan ṭha lo cu. Mah ca cun vawlei cungah zaangfak tuk a si te lai dingmi cu a sualnak ai phisin pengmi an si te ko lai. A sualnak ai phisin pengmi kha ka si lo, ka si lo, ka ti lo, a ti lengmang mi hna ca cu ngaihthiamnak um lai lo. Ka si an ti lo caah an ca ngaihthiamnak um lai lo. Kan nih thlacamnak tlang khan minister kha panga paruk kan si cu mu. Thil khi a cang sual ve tawn cu ti mi bupi pehtlaihnak le Pathian rianṭuannak ahcun mah kha kan hawipa pakhat nih khan bia kha a chim sualmi um a chim sual le pastor nu nih a kan auh dih amah a si kha theih ko na khan nan si maw kan ti nan si maw kan ti kan kan salo kan hei ti ro kan hei ti lo kan salo kan ti mah ka donghnak khan amah nih a chim ti kha thei ti khan na si maw a ti pastor ka si ti lai ka ngaihthiam bak la a ti ka si lo a ti. Kan si lo Mah kan pastor nu nih vak kal lu biakinn ah nazi pahnih cung thla va cam lo rak ra ṭhan wa kan ti. Mah kan kan van pan thla kan nazi pahnih cung thla kan cam. Kan hawipa nih cun aya sorry bak sa kan ti. Mah kan ka si ti nu a kan ngaihthiam la le. Nazi pahnih thla a kan camter hnga lo ti. Bible a rak kan relter i Luke thawngṭha dal hra cang hlei kua kha va rel u a kan te pastor nu nih a luan cia tukmi caan khi si cang mah kha chun ni tlak nan rel la an kan te o nazi paruk chung nan rel la kan te Bible verse pakhat nazi paruk rel le ol lo Ballpen kan i lak le catlap khin kan rin voi thong khat ma si timi kan rin lai kan rin cawk ti lo a donghnak cu kan rin cawk ti lo a tam tuk cang cu kan repeat peng kan repeat peng luktal ra cang lei ko cu nikhat chung bak kha kan rel cu mah khan zanlei kha van ra le mah nazi paruk Bible nan relmi kha zeidah nan ton ti kha si mu nan tonmi hong ka chim mu ate makhan kan hawinu nih chim hlah u chim hlah u kan chim ah a ṭha tuk thaizing nan rel rih la ti a kan ti sual la ti zeihmanh kan tong lo ka ti nan ton lo man thaizing a rel ṭhan u ti. Kha dawtmi hna Kan sualnak hi kan i phisin peng ahcun zeitik hmanh ah ngaihthiamnak caan um lai lo. Eve le Adam zong kha te Bawipa nih caan ṭha pek bak hna cu. A pek bak hna. Kha Genesis ka rel hmanh lai mu. Kha Genesis dal thum cang kua. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i khuazei ah dah na um tiah a ti. A theih ko cu mu Bawipa nih cu khuazei dah na um timi cu mu. Bawipa nih a sualnak kha i phuang seh ti kha a duh cu. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang kaa thup tiah a leh. Pathian nih cun aho nih dah taklawng na si cu an chim? Aho nih dah taklawng na si cu an chimh tiah a hal. Zohhmanh u, Zeitluk in dah a sualnak i phuang si tiin Bawipa nih lam a serpiak tiah cu mu. Ei hlah kan timi thingthei khan na ei dara. Mah tiang bak kha lam a on piak. Ei hlah kan timi thingthei khan na ei dara. Oh, Bawipa ka ngaithiam ka ei. A ti bak lo. Kha tluk khan a sual phun i ngaihchihnak caan ṭha a pek ko nain ai phisin ṭhiamṭhiam zeitindah ti Bawipa ka palh na nawl ka ngai lo ca ka ngaithiam ti lo na ka serpiak mi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah le kha Zeidah ka chim duh? Na derthawmnak hi na cohlan lo i, na palhnak hi na cohlan lo i, na sualnak na cohlan lo cu ngaihthiamnak um lai lo. Cucaah cun tuzan ah kan dihlak tein kan palhnak hi cohlang ko hna sih. Kan sualnak kha cohlang ko hna sih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ni ah minung tampi cu mu kan sualnak hi kan i hngal kho bak ti lo. Kan palhnak hmuh hi kan i har tuk. Mi palhnak cu kan hmu thiam taktak. Amak ngai mah, mah mit kan neihmi hi. Mu kanmah sualnak hmuh kan i harh tuk cang ning le mi palhnak le mi chambaunak hmuh kan hei thiam tuk ning hi tahchunhnak ka van nu le pa zong hi ti ka ti te phun dang hong ka ruah piak hlah mu ka ke nu le pa zong ti ke ka van chim duh mi te um ruang ka van chim lo thlacamnak tla ah khan kan pa pakhat nih a fa le pali van i rapi hna kem an i ka tuk caah khan vei a van i rapi hna a chim kho ti hna lo a chim kho ti hna lo le a van i rapi hna a van i rapi hna le a ka timi cu kha siama mengku a ka te keimah nih an telephone hi ka chut ngam bak hna la lo a ka ti mah ca cun atu i thlacamnak tlang ka van ratpi mi hna hi inn chungah hin sianginn kai lo cun ti inn khar bak ah hin innka hi an i khar kan le he te kem lawng te an i kah cang le vai chawnh awk zong an ṭha lo ti chungkhar pumhnak zong kan tuah kho lo mah ca cu hi an luatnak bak caah hin kan rak rat mi si ko tangka zong hi kan neih hlei si bak lo ti ticket tampi dih in a rak rat pi hna mah khan nanmah tu nih telephone cu rak ka hal piak ko hna u ti le a rami cu telephone ka ap dih si cu mu thlacamnak tlang rami kha cu le keimah nih khan ah vai ka pa nan ap dih la na fale lawng hlah nangmah zong na ap la te vai aw kei cu ka tuah dingmi te um ta le vai kan ap rih la lo ka fale tu ka hei hal hmasa hna ka ti e ka ti le a fale cu ka va hal hna a ka ti rih mi cu lak a ngah lo te hei chim chih rih hna ti lak a ngah na ti bak cu an hong lak ṭhan ko lai cu mah cu nan tlun hlan lo chung lak ngah lo tiah na ti hna la zeihmanh herh mi um lo a ka ti le e ka ti la kha zeihmanh nan la la lo nan tlun lai lawng a phone lak si ti la in ka ti le o mei hi vai kan zulh dingmi maw si an ka ti an fale nih cun aw si thlacamnak tlang cu zoh u hi kan vai kan suaimi kha rel u tiah ka ti hna la an rel dih tikah khan ca ṭha ting kan ṭialmi an hmuh tikah khan an ka pek le a pa ka pe ve pe ve an ti cu kan aw ka pek te ko la thil tuah ding tam tuk te ma khan a ka pe lo a pa cu a fale cu an ka pek zan si ka hngah ko a rak pu te hnga maw ka ti a pu lo a ihpi a pa nih cun a thaizing kha ziah phone cu na van up ne lo tiah ka ti le vai aw nizan thil ka tuah mi a tlamtling deuh lo le nihin zong hi ka van i chiah ri hau ko tiah a dong tiang a ka up thai lo kha a fale tu cu lawi lai te tu khan kan telephone lak ngah cang maw please an ka ti le a ngah cang ka ti le ka pek hna. A donghnak ah khan an lawi lai ah ah nangmah pei luat na rak hau deuh hi ka ti. Nangmah pei telephone in luat na rak hau deuh hi. Zeidah ka chim duh? Ni nih minung tampi cu kanmah derthawmnak le kanmah palhnak hmuh kan i harh tuk cang. Kan i harh tuk cang. Dawtmi hna, na palhnak nei hmuh khawh lo cun zeitindah nei remh khawh lai? Midang tu kan puh lengmang hna asilole kan i silhnalh, kan i phisin. Pakhat van chim ko rih ning law, mitlen in rak si. An fapa te hi kum 16 in kum 17 kar lawng si. A sual taktak khi si. Thla lawng ka zong hi a boh la chuak mi si. Innka zong nih khin innka kha an hrenh dih. An hrenh dih tiang zeidah tuah ti cun inn an inn i thlah lawng ka vialte khi a ṭhuat dih le a chuak ṭhiam. A nu le pa nih khan a zeitahmanh kha an ti kho ti lo caah khan thlacamnak tlang ah khan an van ka chawnh i kum a tling bak lo nain rak kan zohkhenh piak ko u kan rak thlah la an ti le e tiah khan ka ti le a ṭah bu bak a nu nih a ka chawnh a si cun van ratpi ko ka ti le an van ratpi cu mu an van ratpi le nan fapa hi zeidah luat a herh tiah ka ti le vep mu nan nih nan fale hi cu Bawipa zaangfahnak te mah chung hi cu an him lai tiah ka zumh i vai US lei kha makha vep kha mino tampi kha an hmang tuk mu drug phun kha si ve ko cu mu kuak kha mu a zuk in an zuk ko cu seh bantuk te khi mu makha nu he pa he bak in an zu ko le mah hmanh ah khin a pin le pin lo khi um le te makha zong kha a zu cu a caan ah khin zu zong din a hmang Mah kha vep he cun vei he cun an van a van ra le a sam he van i kirter hi tiah bak hi si hi. Mah cu an van ra an van rat le mah cun a pa cu kan hlei khi a kai kho tuk lo. A van chiami a pa cu kan hlei khi van kai le tluk bak hi a van i tim. Mah khan an nu nih khan a van dawh le van kai pi la. A pa cu a hei rit tuk ning hi mu. Le Sayama Man ku hoi ka fa cu Pathian kut le mah kut ka chiah ko cang. Chiah ko cang. Zohhmanh. A hol ka fiang wa ti lo. A rit tuk tikah cun ti. Chiah ko cang. Rawl kha van ei chaw ta hau van ding pa. A van ei dih khan ka ṭhu law diak ne ruah la ka ti. Zei paoh si ah nu rual hi va tlung dih hna seh law nangmah na um la. Nangmah bak hi tlang um ding na si. Nu rual vialte va tlung dih hna seh ti la. Ah, a ti le ti. A thawm bak in ai thawn. A ṭih tuk ning hi. Vai kai cu fapa chiah pai ka ret ko cu. Keimah um ding ka ret ṭung lo fapa chiah pei ka ret ko cu ti. Ya. Na fapa vialte i thleng seh ti na duh. Na fapa vialte i thleng seh ti na duh nain zoh hmanh. Nangmah hmanh nei thlen ṭung lo. Nangmah pei na luat herh ko cu. Zia nangmah i hmu lo na fapa pelhnak te lawng cun hmu. Nangmah bak hi thlen haumi cu na si. Cucaah cun va tlung hna seh nangmah hi kan na tang la rawl na ul la ka te. Vai aw rawl cu ka ul bak ko la thla van ka cam piak law hi ka tu cu hong kum ter duh hlah. Rian ka hmu ka te si le rian tuan pah bang ka ul ko la vai aw a kut te khi ti ti cho Bawipa Jesuh min ka ngai thiam ko. Bawipa Jesuh min ka ngai thiam ko. Vai aw ka lawiter bak ko tiah a pang ko tu a ti ba tu Bawipa Jesuh min ka lawiter ko mu rian ka tot ka vai ka hmuh ka te si le mu a ti a kut te ba ka ka zaangfa a siah cun thla kan cam piak lai i nawl na ngai lai maw ka te ka ngai lai a ti thla ka cam piak i Bawipa nih ni sarih sual ngaihchihnak rawl vu ulh seh a ka ti ni sarih mu Galati dal ruk cang sarih Bawipa nih a pek. Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lai lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai timi Galati dal ruk cang sarih kha ka pek i ni sarih rawl na vu ul lai. Sual ngaihchin thla na va cam lai. Na tuhmi na zunmi si hi. Ka ti eh vai na lawi kho ko rian ṭuan pam vu ul ko ka ti ah khan ai lawm tuk i catlap te ka pek mi kha ai ta bak khan ai kan le ka va tuah bak la ka va tuah bak la te a tlung i a thai a ul colh a ul i Bawipa khuaruahhar Pathian kan sualnak a kan ngaithiam tu lawng si loin kan zawtnak a kan damtertu Pathian a sinak cu a teh bak dula a neimi si a du lai a fak tuk le a ek ek an thin ek pengmi si ma cucu niruk nak ah a dula cu Bawipa nih damnak a pek hallelujah ni sarih bak cu khuaruahhar Bawipa nih teinak a pek i nihin ni tiang a zu a kuak a sahdah vialte teinak a hmuh a dula zong a dam a fapa zong ai thleng Bawipa min thangṭhat si ko seh Dawtmi hna, Pathian nih hin nun i remhnak caan ṭha a kan pek. Nun i remhnak caan ṭha a kan pek. Biahalnak ummi tu cu Pathian nih nun i remhnak caan ṭha hmanh kan pe sehlaw na palhnak kan nei hmuh khawh lo cun zeitindah nei remh hlei lai? Cucaah a pakhatnak cu kan palhnak i hmuh hi bak hi si. Kan chambaunak, kan palhnak i hmuh hi a rak biapi tuk hringhran. Na palhnak nei hmuh khawh lo cun zeitindah nei remh khawh lai? Nei zeitindah nei remh khawh lai? Tahchunhnak ka lak lengmang ka van chim ṭhan ta ko lai mu. Voikhat cu ka dawt kha bawngbi ai hruk le ka hei zoh ko ka hei zoh ko i mah ahcun a bawngbi chung hnawh te khi a lang cu ka dawt kha le thawngṭha a chim i a hung ṭum bak ah khin si a si ka ti pumh dih bak in khan ka dawt ka ti hoi ti na angki ka hitin hiti deuh hin hiti deuh hin ti ka ti ziah ka ti cu ti ko ka ti a thli te khan na bawngbi chung hnawh a lang ka ti a lau tuk le oh my god a ti le a va chok le a ka kut te kai tin ka sawh biak ka sawh biak le ai ya ka ti le ma kan a van zoh cu a bawngbi te kha a rak ṭat ka ti la cu ti a rak ṭat a bawngbi chung hnawh te kha a lang cu aw amah nih cu a hmu lo cu keimah nih ka hmuh ti khan ah ti a van phoih cu hitin van zoh taktak cu aya ka dawt kai lawm tuk e na ka chimh cu a ka te ka theih ṭung lo a ti a hnu lei si te a rak i hmu lo a rak thei lo le aya mah mah kha kha ka luh lio zong kha an rak ka hmuh diam ko cang la ti ka luh lio zong an rak ka hmuh a poi tuk ning cu ti le a vai kha cu na tuah kho ti lo an mu mi ka mu la na ti kho ti na lo ca kan ka ka a ngah ti lo mu ko mi mu hlah ti a ngah ti lo caah khan mi hi hi bawngbi hi zeitindah kan tuah la kan hlonh la lui a thar ma cawk na duh si lo le a duh tuk mi bawngbi si ti ka theih caah khan tailor ah belt dah na duh tiah ka ti kan thlacamnak tlang kan thil ṭhit thiam mi te um ve cu Korea kan nu pakhat khi si mah cu amah kha chim law hong ka belh piak ko seh ti le ka chimh le 10 dollar sela a ka ti le a pem mi te cu a belh piak le a belh ning hmanh khi a ṭha tuk le te ko u belh mi hmanh lo lo remh mi hmanh lo lo mu ai hruk ko ṭhat tuk in ai hruk pumhnak zong ai hruk ṭhiamṭhiam ṭhan ko a van remh hnu ahcun thawngṭha chimnak zong ai hruk ṭhiamṭhiam ṭhan ko dawtmi hna na nun a rawkmi remh khawh si hallelujah na nun a rawkmi remh khawh si na ziaza a rawkmi remh khawh si na lungput a rawkmi remh khawh si na duh le duh lo tu tu si Bawipa ca harmi zeihmanh um lo Bawipa ca harmi zeihmanh um lo balnak ummi tu cu zeitindah na palhnak nei hmuh khawh lo ahcun na nun cu zeitindah nei remh khawh lai ka lungput hi a ṭha lo ka lungput hi a hmaan lo timi nei hngalh lo cun zeitindah nei remh khawh lai cucaah cun kan palhnak hmuh khawh cohlan khawh i teinak pakhat bak si kan nih cu ti derthawmnak chim te na mi nih a kan nehsawh la ti kan ruah cu a si lo mei hi Satan hlennak si cu kan sualnak kan i phuan ahcun an kan nehsawh la ti kan phang cu mu maka Satan hlennak bak si dawtmi hna sualnak phuan te hna hi ningzah ding si lo derthawmnak chim te hna hi ningzah ding hrimhrim a si lo na chim ngammi kha teinak bak si na chim ngammi le na phuan ngammi kha teinak pakhat bak a si. Tahchunhnak ka van chim ko lai mu. A caan ah cun te kan nih nupa khi Pathian a kan fonh bak mi kan si kho ai duh bal bak lo mi kan si mu. La ka dawt hi ka nang kum li ngakchia si. Le kan i um le anih US ah ṭhangmi si kei lai lei ṭhangmi ka si le kan khuaruah ning zong ai dang kan thil hmuh ning zong ai dang Bawipa nih a kan fonh cak ai ummi kan si le caan tampi ah khin thil kan hmuh ning ai lawh lonak a tampi ve mah ah khin kan i hmuh thiam lonak te um ve le tampi cu keimah deuh khi ka si ko mu a pelh mi cu mah khi khin ka pelh ti hi ka ti hmasa colh ve lo cu le amah nih hin ka daw keimah pelh si hong ka ngai thiam a ka ti lengmang a ka ti lengmang i a hnu ah cun mu mah ka a cheu pa cu hei ti ko ning mu ah ka pelh bak lo mi ka nupi a pelh bak ko mi kan nu ka pelh ka ngai thiam ka ti cu a lor la um seh kan ti cu aw nain a rak si nai sai lo atu ah khin a rak palh lonak ah khan ka palh a rak ka ti. Amah a palh lonak bak ah khan ka palh a rak ka ti tikah khin oh ya Ka dawt hi ya thlarau le a rak puitlin tuk ṭung. Ya a palh lomi bak ah pei ka palh tiah a ti khawhmi le a ti ngammi hi Ziah thlarau lei ah pei a rak puitling tuk hi timi khi midang nih an theih le theih lo cu um ko seh. A nupi keimah nih ka theihmi kha a za tuk cu mu. Zeidah ka chim duh ti si ahcun nihin ni ah hin minung tampi cu ti annih cu a palh lo hmanh ah ka palh ti kha ti khawh cu aw. Kan nih cu kan palh hmanh ah ka palh ti kan ti khawh bak lo cu. Mah kha ka chim duhmi si mu. Nang teh na nunnak van i hlat ve hmanh. Na palhnak na hmu kho maw? Mu na palhnak hi na cohlang kho maw? Na palhnak na hmuh khawh i na cohlan khawhmi kha teinak pakhat a si. Teinak pakhat si. Dawtmi hna. Kan thinlung tak labang a si ahcun rian cheu kha ei lim bak. Kan lungthin dihlak bak in ti ka palh bak ka sual bak ko timi khi na cohlan khawh bak ahcun mu nangmah ngaihthiam ding hi cu lam ah a ra cang. Mu Kha minung hi ka chim cang kha mu a palh lomi hohmanh kan um lo. Kan upa pakhat kha thlacamnak tla a rak ra. Anih kha nupi a nei ko nubu bakin nu dang ah a tlu. Voi khat lawng hmanh si lo, voi hnih a tlu. Mah bu cu a nupi nu nih a ngaihthiam. Le biakinn a phak lonak kum riat si cang. Biakinn a phak lonak kum riat si cang i mah ah cun motor a mong. Motor a mong ah khan a telephone a zoh ah khan khi Facebook a van kau ah khin thawngṭha an van thlahmi te khi a phone a hmeh he khin ai tong sual hei te ko si. Ngeih a duh ruang i a kawl i a ngeihmi khi si lo mu. Mah ah khan na ka van kau i ka van kau i ti nangmah na chim lio bak khi si ti na van chimmi cu David siangpahrang pa hmanh kha zumhnak kan pa si ko nain sualnak a rak tuah i lai tiang a rak nawngmi si sinan Pathian sin in sual phuannak sual ngaihchihnak a neih tikah cun Pathian sin ngaihthiamnak a hmu timi kha na van chimmi te kha ka van ngeih ti mah khan a van dih ti mah tlawmpal ah cu ka van ngai ṭhan i mah ka van ngeih ṭhanmi cu kan pa Dr. Van Ram Uk nih ro-ul thlacamnak kan sual kan i ngaihchih ahcun Pathian nih a kan ngaihthiam lai timi kha a van chim he khan ka van fonh cang te ah zei paoh siah Keimah lawng ka rak si ṭung lo. Mi tampi derthawmnak an rak ngei cio ve ko hi te. Keimah cu chim lo David siangpahrang pa hmanh zong pe a rak tlu ve ko hi. Cucaah cun zeipaoh sia Pathian sin zaangfahnak le ngaihthiamnak ka hmuh ve ko la. Ro-ul thla ka cam i Pathian sin ngaihthiamnak ka hmuh ahcun aw ngaihthiamnak ka hal ahcun ti te khan a rak i thawh. A nupi nu nih ca an van kan kuat. La room kan tuah piak le a rak phan. A rak phan i zarh hnih rawl a ul zarh hnih rawl lungkua khan a va kal peng lungkua cun thla va cam te ahcun Pathian nih ka fa na sualnak vialte kan ngaihthiam tiah Bawipa aw rak theih ai lawm tuk lungkua rak cun a mitthli a hnap duk he bak khan lungkuan rak cawk le keimah a sual bik mi hmanh hi Jesuh nih a ka ngaihthiam ve ko a ti a rak i lawm tuk hringhran Tette ka khang kho maw ti le na khan khawh ko ka ti. Tette a khan ah khan nu ah ka tlu timi kha a chim dih. A thup lo. Oh hi kan ka ra le Bawipa sin thla ka cam Bawipa sin ngaihthiamnak ka hmuh ti tiang lawng hmanh si lo. Thil a cangmi kha detail in a chim dih ṭha tein. Thlacamnak tlang a rak phak zong cun pastor nu ka va tonpi le siama mengku na pastor nu ka sining thei sual la lo nu ah tlumi si tiah van chim. Voi hnih tiang a tlumi si tiah van chim a ka ti. Biakinn zong kum riat cu a phan ti lomi si tiah van chim a ti. Oh. A tuah ngam ve la phuan ngam ve ko. Dawtmi hna, na sualnak na thuh peng ahcun zeitik ah dah ngaihthiamnak na hmuh lai? Cucaah cun kan sualnak hi thup hna hlah usih, Kan sualnak thup hna hlah usih. Zei ruang ah dah hihi kan sualnak thup hna hlah usih, kan derthawmnak zong thup hna hlah usih ti zei ruang dah tuzan fak deuh ka chim ti si ahcun Satan nih hin kan derthawmnak hmang in khin dawkaw a kan luh hnawh cu. Ka van nolh ṭhan lai mu. Zei ruang dah hihi fak deuh in tuzan nan ka chim ti si ahcun Satan nih hin kan derthawmnak hmang in a kan doh mu. Kan derthawmnak hmang in a kan luhhnawh. Kan derthawmnak hmang in a kan doh. Kha tahchunnak ah ek umnak hin zei thla ai um tawn? Ha? Tho ti. Ek khi um hlah selaw tho khi a van i fu hnga maw? Fu hlah. Miruak umnak ah langta um tawn ti cu ti Bible nih. Ka ek a umnak ah cun tho khi auh an hau bak lo. Tho khi sawm zong an hau lo, auh zong an hau lo. Ek a umnak cu a zeitik hin dak a rak khat manh ko cang. Auh hau lo, sawm hau lo bak in a ruang cu an rawl si cu te. An rawl si caah khan an van but hnawh dih manh ko cu. Atu thlacamnak tlang zong ah khin ti kan nih kan umnak hi mobile inn dawhdawh mi inn te khi si cu mu. Meh hna a hmui deuh mi kan van keuh i ṭha tein kutka kan khar lo bak ahcun tho bak hi rak lut thluahmah ko. Khi a rim an theih mi hmanh khin aw. Zei ruangah dah cu tluk cun an van rat hnawh le an fut hnawh ti si ahcun annih caah cu an rawl thaw tuk si. Cu bantuk in kan derthawmnak cu Satan a rawl bak si. Hi kan derthawmnak hi Satan a rawl a si. Satan nih kan derthawmnak hmang in a kan doh ti kha kan hngalh bak a herh. Kan derthawmnak cu a rawl bantuk a si. Tahchunhnak ah kha kan derthawmnak ei lo cio bak la lo mu. A cheu cu atu bantuk in nupi ngeih va ngeih va ngeih ko bu in ti padang va duh nu dang va duh te hna kha mi cheukhat cu an derthawmnak si lai. A cheukhat cu lih chim bak kha mu an derthawmnak si ko lai mu hei tiah lih chim hman kha mu mi cheukhat cu thuthu thei te ko usih ti mi cheukhat cu holh duh tuk te hna zong hi derthawm si cu kan ngakchit lo rak holh kho tuk mi hi a ṭhawng mi kan rak rel hna le ti a si lo holh khawh tuk te hna hi vai derthawmnak pakhat bak a si kan ngakchit lio ah khin ka van chim ko lai te ka rak puar ngai ka hawinu he kan i vua kan inn chak ah khan haikung a nei mi an um le Laitlang lei cu rak har tuk si te ah khan te hai kha kan rak hal hna le a hmin rih lo te an rak siang lo le thli hrang ciammam le hai kha ṭil hitia le hitia hin se le hitia tete ka cu char cawk lo bak si le hitia nawn khi a tlami um le kan sum veve la kei nih ka tei deuh le kan i chut kan i chut le kan i vua kan sam tuk bang kan i hnuk ma cu hai pakhat ruang ahcun kan sam tuk in kan i hnuk i mah khan anu kha rak ra anu nih kha van kan hmuh ani kha fanu fang khat te si kei zong kha ka pu nih kha a ka dawt ngai mi te ka si ve a lor ve mi kan si kan van kan van in hnu ke hai kha kan i chut cang cu mu kan sam tuk bang kan van in hnu anu cu van ra le van dir ko min cu ka van chim sual la ka chim duh la lo mu ngol ngol na ngol lai lo ma van ti Salen nu a si kha na thei lo maw? An holh khawh tuk na vanlawng zong man lo ai cit mi khua cu zei ruang ah dah vuak cu na timh? Ka rak lau tuk. Ka rak lau tuk i hai cu ka rak hril le ka rak tli. Ka rak tli. Ka pu ka pu ka ti hawi ti. Zia salem ma an holh khawh tuk nak vanlawng man lo ni ci te a ho ni thlan chim. A ho tla holh khawh tuk ah vanlawng cu ai cit kho la hruh bia hruh bia a rak ka ti. Ka ruah te aw. Vanlawng cu an i cit men lai lo e holh khawh tuk nak ah cun mu. Natein an rak holh kho tuk ti cu a fiang pah ko lai cu ti. Kei chim duhmi cu holh khawh tuk te hna hi mi holh lo tiang i kan va teimi te hna khi ṭhawn ah kan rak ruah. Mi valik valik te hna khi mu dai ko i va tuah khawh te hna khi kan di a riam i tei ah kan ruah. A taktak ahcun na rak derthawm taktak. Na rak derthawm taktak. Khakha ka ṭhawnnak bik na timi kan derthawmnak bik bak si. Dawtmi hna, holh kan van duh tuk ko i ta taktak te leh kan van duh ko bu kan holh lomi khi dawh teitu kan si ko cu. Khi khi dawh teinak kan hmuh cu si ko cu. Holh khawh tuk te hna hi ṭhawn ah kan rak ruah i a rak si nai sai lo. Derthawm taktak khi rak si. Oh, mah le mah i uk khawh lo cu derthawm si ko cu. Cucaah lungpuam te hna mi cheu cu ah bia ka khiah cangmi cu aho nih dah an ka mer khawh la ti bantuk mah lung i rinh te hna khi derthawm taktak si. Lungpuam te hna mu kha thathutnak te hna hnahchuahnak te hna holh duh tuk te hna ruamkainak te hna hi Satan caah a rawl an si timi kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Peter cakuat pakhatnak van kau ta usih. Peter cakuat pakhatnak dal nga Peter cakuat pakhatnak dal nga caang riat in caang kua ka rel lai. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang riat in caang kua. Fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah cu rak doh u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk temhnak cu an ing ve ti kha nan hngal. Zeitinti fimhring tein um u a ti, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak in fek tein um u law amah cu rak doh u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a zum a ummi zumhnak lei i nan unau a simi hna kha cu bantuk temhnak cu an ing ve ti kha nan hngal te. Hika hin kan i fianmi cu ti dawtmi hna Satan caah hin rawl na neih bak lo ahcun mu Satan nih cun an luh hnawh kho bak la lo. Satan caan rawl na neih bak lo ahcun Satan nih an luh hnawh kho bak la lo. Inn hi ṭha tein thiang tein kan tuah i kutka ṭha tein kan khar ahcun thopu a luhnak lam khi um tuk lo. Nain ngapi hna kan van kio, innka kan van on cun ti sawm hau lo bak in an hong ko. Zei ruangah inn chungah khan an cah rawl a um cu teh. Satan caah rawl na neih lo ahcun Satan nih an luh khawhnak lam a um bak lo. Cucaah cun dawtmi hna, Satan nih an luh khawhnak hnga lo ding caah nangmah nih innka na khar bak hau. Nizan ka ti cang kha ti, na thinlung cu Bawipa nih an timhtuah piak la lo ka ti cang kha mu. An bawmh khawh. Thiang Thlarau nih cun bawmh an duh bak, an bawmh khawh fawn nain nangmah ca thinlung an timhtuah piak lai lo. Cu bantuk in cun nihin ni ah hin Satan nih khuazei zawn in dah a ka luh hnawhnak a si timi a kuat cu na hngalh bak a hau. Ca te khi a ṭial cu mu. Sister Meng, nihin hi 40 day ka si cang ate. Thaizing hi kai ngaih tuk a ka ti ya ka ti ka holh kho cang la te. Le e ka lung chung ten mu ni som li ron kha sampiu ei khi ani ngaih tuk cho o. Sia mo min ku sampiu ei cha kan ngaih bak ko hen ti la mi ka hoi nu hi cha holh bak ai ngaih tuk sampiu ei ding chum lo cho ani chu. Holh ka ei ngei tuk i ni 40 nak cu a van phan i ti. Oh sorry ni 40 cu Bawipa nih van lim piak i holh ei ngeih tukmi vialte cu holh duhnak a neihmi vialte khi a tlau ko. Atu ah cun a holh a tlawm lei si cang. Kan khuaruahhar tuk a holh hmanh holh huaha ti lo. Amah nih a ka timi cu Sister Meng Bawipa nih a ka dawt tuk a ka ti. Atu cu hi zawn ah holh ding hi zawn holh lo ding timi thiang thlarau nih a ka cawnpiak cang a ka ti. Amah nih a ka chimmi si mu. Hi zawn ah holh ding hi zawn ah holh lo ding timi kha thiang thlarau nih khin mu gai a ka tuah cang ee ti. Mu thiang thlarau nih a ka cawnpiak cang ee ti. Ni 40 holh ka rak ulhmi kha ee khi benefit tam tuk ka hmu a ka te. Ka caah cun a ṭha tuk ee a te. Zeidah ka chim duh dom mi na ni nan a taktak la ngai ngai ti ahcun te kan ulh dingmi hi kan sualnak si cu. Kan ulh dingmi kan derthawmnak si cu. Ro ulh lawng za lo cu kan sualnak kan ulh chih hau cu. Ro ulh lawng za lo cu kan derthawmnak kan ulh chih hau cu. Tuzan ah na nunnak van i hlet ve hmanh. Satan caah rawl na ngeih lo ahcun Satan nih an luh khawhnak lam hrimhrim um lo. A kan luh hnawh khawh cu a caah rawl a um ca bak ah a si ko. Ka caah ahohmanh kan si ai phisin khawh dingmi si lo. Mah caah cun kan thinlung kan dirhmun zong kha Pathian bia in i zoh ṭhan hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Rom dal sarih kan kau hna lai. Rom dal sarih caang 14 in caang 20 ka rel lai. Rom dal sarih caang 14 in caang 20 ka rel lai. Nawlbia cu thlarau lei thil a si. Cucu kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw kei cu tisa mi ka si. Sualnak sal ah a zorh in zorhmi ka si. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Tuah ka duh lomi ka tuah tikah cu nih cun nawlbia cu a hmaan ko ka ti ve ti kha ka langhter. Cucaah cu thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i ummi sualnak tu kha a si. Ka chungah hin ka minung sining ah hin ṭhatnak a um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um hmanh sehlaw ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Tuah ka duh lomi ṭhat tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhat lonak tu kha ka tuah tawn. Tuah ka duh lomi kha ka tuah cun cu nih cun cu thil a tuah tu cu keimah kha si loin ka chung i ummi sualnak tu kha a si ti kha a langhter. Cucaah thil umtuning cu hitin a si ti kha ka hngalh. A ṭhami thil tuah ka duh tikah khan ṭhatlonak kha ka pawng te a rak um ko. Ka chunglei mi cu Pathian phung ah khan aa lawm. Sihmanhsehlaw ka chung i phung dang a rak um ve kha ka hngalh. Cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi phung a rak dohtu kha a si. Cu phung nih cun ka pum chung i rian a ṭuanmi sualnak phung sal ah khan a ka ser. Caang 20 le caang li mi lungrethei ka va si dah. Thihnak i a ka kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh lai? Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai. Hihi Paul nih a ṭialmi si. Kha dawtmi hna, a lamkaltu mingan Paul hmanh nih a derthawmnak a thup bak lo. Nangmah le keimah cu chim hlah mu. Lamkaltu mingan pawl hmanh nih hin a chunglei ah ai dohmi a umnak kong kha fiang tein a kan chimh. Hi a chungah hin ai ralmi, hi a chungah hin ai dohmi a ummi kha fiang tein a langhter. Zeitinti ka tuahmi a sullam ka hngal kho hna lo ti. Paul hmanh nih ka tuahmi a sullam ka hngal kho hna lo ti ahcun nangmah le keimah chinchin hi cu caan tampi cu kan tuahmi a sullam kan hngalh lomi a tam tuk. A thup lo. A chung le ai paimi a umnak kha a thup bak lo. Ka tuahmi a sullam ka hngal kho hna lo ti. A ruang cu zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo ti. Hihi a ṭha ti ka thei ko na bu bang ka tuah kho lo ti. Hihi cu a ṭha lo ti ka thei ko na bu bang ka tuah ko a ti. Mi lungrethei ka va si dah ti. Mi lungrethei ka va si dah. Thihnak i a ka kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh lai a ti. Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawng a ka khamh lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi ka hin a van chimmi te ka van nolh ṭhan lai mu. Paul nih zeitin ti tuah ka duhmi kha ka tuah kho lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna ti cu mu. Hihi a ṭha ti ka theih ko ti nain ka tuah kho lo ti. Hihi cu a ṭha lo ti ka theih ko nain ka tuah a ti. A donghnak caang ah khan mi lungrethei ka va si dah a ti. Thihnak a ka kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh khawh lai a ti. Mah nih a van langhtermi cu hi vialte hi ti ka derthawmnak ruang lawng te a si ti. Ka derthawmnak ruang lawng te a si ti. Mu ka derthawmnak ruangah khan hihi cu a tuah a ṭha ti ka thei ko na ka tuah kho lo ti. Hi cu a ṭha lo ti ka thei ko nu bak ka tuah ti hi hi ka derthawmnak ruang lawng te a rak si tiah ti. Dawtmi hna caan tampi ah cun ti kan derthawmnak ruangah dawkaw Bawipa nih a duh lo ti kan theih bak ko mi kan tuah ṭulmal ko cu. Bawipa nih hi cu a duh ti kan thei ko na bu bang kan tuah kho bak lo cu. Khakha a ruang nan thei maw kan derthawmnak ruangah rak si cu. Kan derthawmnak ruang bak rak si. Cucu Paul nih hi kan fiang tin a langhter. Hi vialte cu ti ka derthawmnak ruang a si ti kha ka hngal ti. Hi vialte ka sualnak a phichuak an si ti. Mu ka sualnak a phichuak a si. Cucaah dawtmi hna kan sualnak cu kan i ngaihchih bak a herh. Kan sualnak cu kan i ngaihchih bak herh. Hi vialte ka sualnak a phichuak lawng te si ti kan sualnak kan i ngaihchih bak a herh. Dawtmi hna, mi pakhat nih khin mu a sualnak ruang maw a palhnak ruang khin ai chir men ko lai. Ah kai chir tuk ti a ti men ko lai. Natein a lam ṭhalo kha remh a duh lo ahcun cu ngaihchihnak cu a za maw? Za hlah. Mi pakhat nih ah mah ka tuahmi cu kai chir tuk tiah a ti ko lai e, a ṭap zong a ṭap ko lai e. Sinatein mah a lam ṭhalo kha a mer tak lo ahcun zeidah ai chirnak cu ṭhathnem? Ka van chim ta ko la mu. Minung hi lenglei cu biakhiah hi a rak har tuk. State pakhat ah thlacam an ka sawm. Thlacam ti cu Khrihfabu ning pi khin ro ul thlacam an rak ka sawm le ka rak kal. Ka rak kal anmah Khrihfabu zong a voi khatnak an tuah a si. Niruk ni chun ah khan minung panga panga te khin thla kan rak cam. Thla kan rak cam i kan unu pakhat khi a rak kekkuai tuk le pakhat pa nih mah minu hi ai miak tuk a ti. Mah minu ai miak tuk ai um ai um le a voi khatnak rep bak ah Thiang Thlarau nih a tongh. Ai miak tuk a ti. Zan ah khan a ṭap peng. Bawipa nih a dawt tuk kan ti dih. A a nikhatnak a ra lo, a donghnak nih a rak ra nain a kehkuai tuk tikah khan kan hei lawmhpi dih ti ko sih mu. Le a zan ah khan a rak ka ton ta. A rak ka kuh le a ṭap thluahmah i dollar zeizah dah si ka thei lo, coffee dinnak te ka nau a ka ti, ka kut te ah khin hiti te hin a ka pek. La aw ku Bawipa nih thluachuah in pe seh ka ti kei ka tlung. A thaizing ah khan pastor pa nih phone van ka chawnh i Siama Mengku a ka ti thlacam bawmh na kan herh thlacam na kan bawmh a hau a ka ti. Zia ka ti. Mah nih a ṭap tuk mi nu kha na hmu maw na thei maw a ka ti. Zia ka theih mu a lawi lai te zong ah khan ti ka kut te kha a ka tlaih i coffee dinnak te laksawng a ka pek e kei chingchiah ko ka ti. Makha padang he an zaam a ka ti. Ah Tih ni ah biakinn ni a ṭapmi kha maw ka ti lo aw a ti. Ka dua makha a ṭahmi kha mah pa hi khan le tlik ding kha rak timh tuah si cang. Pathian bia le a theih aa chir tuk ṭung i kal lo khal a ngah lo hi. Mah ruang khan a ṭahmi si lai hei ti. A fale pathum a va a kaltak hna i padang he an tli. Thla ka cam i Bawipa nih a kir te lai a ka ti. A va le fale sinah a kir te lai a ka ti i Bawipa bia rak rat tikah hin te caan ah cun thaizing kip tu ah a tling ding in khin kan ruah tawn. Pathian hi caan rak nei. A kir lo. Thla khat a kir lo, thla hnih kir lo. Cu a va hi cun kum khat an um i fa an nei lo i kum khat hnu ah ai ngaichih tuk i a rak kir ṭhan. A va zong nih cun ti a ngaihthiam, a ngaihthiam bak. Khuaruahhar tuk si. A ngaihthiam i mah khan nikum ah khan an Khrihfabu nih an ka sawm i crusade tuah ka va kal i Bawipa nih nau thar te a pek ṭhan hna i mah khan vai ka zoh hna i an hei i dawt tuk ning te khi ka hmuh hna i ah Bawipa ṭha tuk e nan pa nih a thinlung dih an ngaihthiam bak ko ti ka ti oh Bawipa ṭha tuk oh Bawipa nih a ka Bawipa nih a ka ngaihthiam caah ka van hin a ka ngaihthiam ve mi si e fak pin pe ka sual kei ngaichih cu a ka ti. Ai ngaichih bak ko ti a langhnak cu a va le fale sin te a rak kir. Ni nih minung tampi cu kan tuahmi a ṭhalomi ruang khin kan i chir kan ti nain te kan lam ṭhalo kan mer duh bak lo. Kha chirnak tiang lawng cu a za lo ti tuzaan ah chimh kan duhmi hna cu si. Kha chirnak tiang lawng zeitluk hmanh na mitthli tla ko hmanh sehlaw kai chir tuk tiah ṭap len ko hmanh law na lam ṭhalo kha na mer duh lo ahcun nei chirnak cu hmuh khawh si lo cu ta. Nei chir taktak maw? Nei chir taktak mi cu na lam ṭhalo kha na mer tak maw? Ah, zu ka ding tuk la a poi tak si kai ngai chih tuk an ti cu mu. Zarh khat din lo an um lam hai zarh an din ṭhan ko cu. Ka kha cu ngaihchih si lo cu. An tonmi ruangah khan an lungrawk tul an ngaihchiat bia si. Atu thlacamnak tlang zong si ko cu DUI te hna an i mi an van ra le siama ming kul sia ve kan i ngaichih tuk thla rak kan cam piak u an ti cu mu an ṭap thla kan cam piak hna an case bawipa nih a van zaangfah hna cu an ding ṭhan ko chim duhmi cu an i ngaihchih taktak lo ti fiang tuk an i ngaihchih taktak lo ti fiang tuk makha an ṭahmi cu an tonmi ruang tu an ngaihchiatmi rak si a hlan ah ka thei kho lo le atu ah ka theih khawhmi cu makha pawl kha cu an sual ruangah an sual nak ruangah mu an i ngaihchih si loin an sualnak nih a phichuakmi an duh lo tuk ruang an ṭahmi khi si. An sualnak a phichuakmi kha an duh lo. An duh lo. Makha ton khan duh lo a fak tuk cu te. Sualnak phichuak cu fak tuk cu te. Makha an tonmi ruang tu an ṭahmi khi si. An sual an i ngaihchihmi ruang an ṭahmi khi si lo. Na ai ngaichih bak min te cu an sualnak an mertak bak. Cucaah mi pakhat nih ka sualnak kai ngaichih tiah a ti ko lai, a ṭap ko lai. Sinatein mah a ziaza ṭhalo kha a mertak lo ahcun khoika dah ai ngaihchihnak taktak cu hmuh khawh si. A za maw? Kai chir tuk ti tiang cu a za maw? Dawtmi hna, makha bantuk na si ahcun mu, na nun hlun, na ziaza ṭhalo lei ah kir duhnak nih khan an tukforh peng lai. Ṭha tein na sualnak hi nei ngaihchih lo ahcun nei ngaihchih lo cun na nun hlun na ziaza ṭhalo ah kir duhnak tukforhnak duhnak kha na ngei peng la na ngei peng la. Cucaah cun fakpi na sualnak ruang nei ngaichih cang mu ti hal kan duh. Nei ngaichih taktak lo ahcun mu na nun hlun na ziaza ṭhalo ah kir duhnak nih khan an tukforh peng lai. Cucaah kan dihlak tein sual ngaihchihnak taktak kan herh. Sual ngaihchihnak taktak timi cu sualnak he i ṭhen kha si. Sual ngaihchihnak taktak timi cu sualnak i ṭhen bak kha si. I ṭhen bak kha si. I ka sualnak kai ngaichih tiah na ti ko lai nain cu sualnak hi nei ṭhen hlan lo chung paohpaoh cu nei ngaichih taktak rih lo tinak si. Nei ngaichih taktaknak cu na sualnak he khan nei ṭhen bak a hau. Sualnak he kan i ṭhen a her ti hi dawtmi hna kan theih lengmang a her. Tuzan ah zei bantuk derthawmnak dah na ngeih ti ka hngal lo. Nain dawtmi hna Pathian caah cun zei bantuk derthawmnak dah kan ngeih timi a biapi lo. Zei bantuk derthawmnak dah kan ngeih timi a biapi lo. A biapimi cu thlen duhnak na ngei maw timi tu hi a biapi deuhmi si. Zei bantuk derthawmnak dah na ngeih timi hi Pathian cu a biapi lo. Zei ruang ti si Pathian cu an thlen khawh tuk. Pathian nih cu a rawkmi zong kha an remh i amah kut ah cun ti hman awk ṭha an ser khawh ṭhan tuk. Mat zeitluk na nun hi a rawh cang timi a biapi lo Pathian caah cun zeitluk in dah na derthawm, zeitluk in dah na sual na palh timi Pathian caah a biapi lo. Bawipa caah a biapimi cu nun thlen duhnak na ngei maw timi tu kha a biapimi si. Sual kaltak duhnak na ngei maw timi a biapimi si. Ka chim hmanh lai mu kan dawt tuk hna caah mu. Ke tampi hmun dang ah ka chim lomi ka chim mu. Ka van chim hmanh lai. Voikhat cu nu pakhat nih bia ka ruah. Bia ka ruah i Sister May a ka ti. Thlacam ka herh tuk ee. A luatmi thlarau lawng lawng nih thiang thlarau hi a hnuh khawh. Mu a luatmi free spirit lawng lawng nih Holy Spirit hi a ṭhek mu a tuah khawh na timi thawngṭha ka ngai tuk a ti. Mah ruang ah cun thiang thlarau ka herh bik ko a ka ti. Mah ruang ah a ka ti luat ka herh tuk luat ka herh tuk thlacam rak ka bawm ve a ka ti. Le luat ka duh tuk caah hin ka confess la a ka ti. Ka sualnak vialte Pathian hmai le nangmah hmai ka hin kai kai phuang la a ka ti. I want to confess te kai phuang la ka ti. I phuang ko ca ka ti kai nih cu mu ai phuan ding mi hi ki atu i a van chim ding hi ka ruat bak lo. La a ka ti mi cu pa a ka ihpi mi hi a ka ti. Pa a ka ihpi mi hi ka theih tawk an zakhat an sala ti. Pa a ka ihpi mi ka rel ahcun ti ka rel khawhmi pa zakhat paoh can sala ti ka lau tuk i ka zoh i mu kei cu ka dawt ve caah kan ti sister tin ka auh sister ka ti a ka ihpi mi hi pa vialte hi rel ahcun pa zakhat an tling la tiah na ka ti mi cu na rak i zuar bal maw ka ti mu no a ka ti kai zuar bal lo a ka ti ha ai zuar lo mi nu nih zeitindah pa zakhat nih cun an ihpi ko ka ti kai zong kai hal ve ko kai hal ve ko i amah nih a ka ti mi cu meng a ka ti zeidah si cu zawtnak a neihmi khi a caan ah khin ai nuam tuk a caan ah khin a thinhang a emotion khi up and down up and down khi si a min ka van philh zawtnak pakhat khi si mu makha zawtnak a neih caah khan a va he zong khi an a va he zong an i ṭhenmi khi si mu a va va pahnih ngei i a va pahnih tiang hi khin ai ṭhenmi khi si mah khin lungrawh phun khin ai la i mah bantuk ah khin ka thei lo telephone khin ti khi man pe kho lo hi ka hi ka hin ka um timi khi zei bantuk dah si ka thei lo miki khi a um ti lama ah khin keimah nih ka tuahmi si ti lama khan an rak ra a ka ti le tangka te ne pe maw ka ti le no keimah nih ka auhmi hna si cu yan ka pek la a ka ti mah kha cu hmanh cu te Hitin ka ti khawhmi ah khin zakhat cu a tlawm bik an si lai i zakhat nak tam zong hi a si kho ee ti. Ma cucu ka si ee ti. Ka tongh lomi um lo ti. Zu, drug, vape, kuak ka tongh dih ti. A tak hi ṭhet ṭhun a khat dih. Hika tiang hin ṭhet ṭhun a khat dih. A ban in a pumpuluk ṭhet ṭhun khat dih. Luat ka herh ee. Luat ka herh. Pathian nih cu a ka hmuh ko cu ta ti. Pathian nih cu a ka hmuh ko ee. Luat ka herh tuk. Thla rak ka campiak ve ko ti. Ka zoh bak in ka mitthli tla thluahmah. Biakinn chung an va lut le pasarih pumh bak in paruk ah a ṭhu cang. Paruk ah a ṭhu cang Bawipa kha a sualnak lakpiak ding ngaihthiam ding Bawipa he tiah a nawl. Ni 20 le nikhat rawl a un. Ni 20 le nikhat cu sual ngaihchihnak ca bak ah cun ni 20 le nikhat rawl un thla cam. Dawtmi hna, Pathian vel cu kan sualnak nak a ngan deuh. Bawipa nih a ngaihthiam i a thisen in a thianh i mithar ah a ser. Hallelujah. Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih ahcun a nunning hlun kha lo cang i nunnak thar kha ai thawk. Mah bang Bible siang a kai le atu hi Bible siang a dih cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu ah cu atu zong khan ni 40 ro ul ka hon lai ti kha ai lim bak a nu nih a ka chim. Na sister kha 40 day ro la ul a ka ti keimah zong ka lawmhpi taktak. Kha Pathian nih cun a ngaihthiam bak. A thlen bak. Mithar ah a chuah bak. Mithar ah a ser bak. Zei bantuk derthawmnak dah na ngeih timi hi Pathian caah a biapi lo. Zeitluk in dah na sual timi Bawipa caah a biapi lo. Ah, kei cu ka sual tuk tikah Pathian nih a ka ngaithiam kho hnga maw tiah kan ruah men lai. Pathian nih ngaihthiam khawh lomi a nei lo. Ngaihthiam khawh lomi a nei lo. Ah, hi sualnak cu ka ngaithiam kho lo. Mu, a ti bak lo. Dawtmi hna, a mak tuk ning cu ti Bawipa nih cu mu kan sualnak a kan ngaihthiam lawng hmanh si loin amah nih siseh ti a kan duhnak dirhmun tiang dawh a kan chiah rih cu. Cu tluk cun dawh Pathian vel hi a ngan cu. Cucaah cun dawtmi hna kan derthawmnak thup duh hna hlah usih ti Jesuh min sawm kan duh hna. Kan chambaunak hi kan palhnak thup duh hna hlah usih ti hi tuzan ah Jesuh min zaangfah kan nawlmi hna si. Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih cu mithar si ko. An nunning hlun ka lo nunnak thar ai thawk ko. Khanu kha ahohmanh nih na rak sual na rak palh tiah tinak nawl kan nei ti lo cu te. Bawipa nih pei a ngaihthiam cu. Cucaah ka nolh rih lai. Zei bantuk derthawmnak dah na ngeih timi hi Pathian caah a biapi lo. A biapimi cu thlen duhnak na ngei maw timi kha a biapimi cu si ko. Thlen duhnak na ngei maw timi kha biapimi si ko. Cun pakhatnak thlen duhnak na ngeih ahcun mah hi te hi i chingchiah u ti tuzan ah ka chimmi dang nei chingchiah lo hmanh ah mah hi te cu i chingchiah. Thlen duhnak na ngeih ahcun Bawipa caah harmi um lo ka ti cang cu mu. Nan thlen duhnak na ngei maw timi kha si. Thlen duhnak na ngeih ahcun nifatin te na tuahmi na thlen hlan lo chung paohpaoh na nunnak ai thleng la lo. Van ka zul ta u. Thlen na duh ahcun nifatin te na tuahmi na thlen hlan lo chung paohpaoh cu na nun ai thleng lai lo. Nifatin te kan tuahmi kan thlen hlan lo chung paohpaoh kan nun ai thleng lai lo. Nifatin te na biachimmi na thlen hlan lo chung paohpaoh na nun ai thleng lai lo. Nifatin te na tonghmi mu na thlen hlan lo chung paohpaoh na nun ai thleng lai lo. Chim duhmi cu nikhat a chuak i Facebook kau, bawlung chuih zoh, hawi he bia ruah drama zoh ahcun zeitin nun cu ai thlen khawh lai. Na tuahmi kha thleng. Telephone na zohmi caan kha Bible relnak caan ah hmang hmanh. Drama na zohnak caan kha thlacamnak caan hmang hmanh ai thleng bak ko lai. Nifatin te na tuahmi na thlen hlan lo chung paohpaoh cu na nun ai thleng lai lo. Cucaah nun thlen na duh cun na tuahmi thleng bak. Zei ruang dah thlacamnak tlang khi an nun an i thlen lengmang ti si cu an tuahmi ai thlen caah si ko cu. An tuahmi thlen caah si ko cu. Thlacamnak tlang zing ah an i pum cang thawngṭha an ngai. Chun ni tlak Bible an rel, Bible an ṭial, notebook ah zan ah an i pum, pum din thla an cam. An tuahmi an thlen le cang ka an nunnak ai thleng ko. Hallelujah. Dawtmi hna na nun thlen na duh ahcun na tuahmi thleng hmanh. Na tuahmi thleng hmanh. Na biachim thleng hmanh. Na zohmi thleng hmanh. Na tonghmi thleng hmanh. Na nunnak ai thleng hrimhrim lai. Kannih cu kan tuahmi thlen lo bakin cunglei in khin fakpi in Bawipa nih hung kan thleng seh ti kan duh. Oh, cutu cu Bawipa nih a tuah caan cu um ve ko lai ee. Asinain na hngalh dingmi cu thlen na duh ve ko ahcun dawtmi hna tuzan thawk na tuahmi thleng cang. Na zohmi thleng cang. Kan nupa Facebook kan nei lo. Ka dawt le bang YouTube nei lo. Kei tu cu YouTube cu ka phone ah um ko. Ka dawt khi YouTube zong nei lo, Facebook zong nei lo. A ruang cu. Ka kau hmanh ah minute panga ka ti minute pakul ka phan ti. Minute panga te ka van ti nazi pakhat ding hna ka phan i a sa kho lo ti i a phiuh dih. Nan phiuh kan ti hna lo tuzan ahcun. Hlonh u ti zong kan ti hna lo nain na tuahmi na thlen hlan lo chung paohpaoh cu na nun cu ai thleng lai lo. Thawh le cangka telephone zoh. Ih lai zongah zoh. Ṭhut zongah zoh. Zeitindah na nun cu ai thlen khawh lai? Zeitindah na nun cu ai thlen khawh lai? Thla cam paoh le mitkuh. Bible rel paoh le ngut. Telephone zoh viala le mit var tak. Mit zong kuh khawh lo. Zeitindah na nun cu ai thlen khawh lai? Na nih a chuak lai nan mu. Biatak in ka chimmi si aw. Thlacamnak tla cu an telephone kan fim piak dih hna. An tuahmi an thlen tikah cu an nunnak ai thleng bak ko. Ai biatakmi cu an i thleng bak. Nain ai lungtak ve lomi tu caah cun phundang e. Ai biatak ve lomi tu cu an i thleng hlei ve lo e. Nain ai biatakmi caah cun nun thlennak bak si ko. An tuahmi an van thlen na cangka bak an thleng ko cu. Zu nan ruat maw ka ti hna do a ruat hrim kan ruat lo an ti ko cang cu. An cu ruahnak caan um ti lo cu. An ruahmi an thlen cang cu te. An ruahmi an thlen cang cu. An ngeihmi an thlen cang cu. An ngeihmi kha Pathian bia si cang cu. New sawhsawh te hna si ti lo cu mu. Kha na ngeihmi na thlen, na zohmi na thlen, na tonghmi na thlen ahcun na nunnak tampi ai thleng lai. Cucaah tuzan ah dawtmi hna Jesuh min sawm kan duh hna. Na zohmi thleng, na tuahmi thleng, na ruahmi zong thleng ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A taktak la ngaingai ti cu mu kan harnak hi kan piahtana si lo. Kan harnak hi kan buaibainak si lo. Kan buaibainak si lo. A taktak cu kan buaibainak cu kan derthawmnak bak hi si. Ya, Job nih pei ti ko cu minung cu harnak tong dingah hrin kan si ti ko cu. Mah ca cu ahi harset te hna hi cu hi harnak tong ding hrimhrim ah Job nih cun hrin kan si ti. Mah ca cun atu bantuk inn man pe aw na neih lomi ti ko si mu tlawmpal te lai lei chungkhat zoh kan i harhmi te hna hi kan harnak si lo ti kha ka chim duhmi si. Inn kan cawk khawh lomi te hna hi cu harnak si lo. Mu zeidah kan harnak bik a si cu kan ziaza hi si cu. Kan piahtana cu kan ziaza dawh si cu. Ni nih tangka neih lo te hna hi piahtana si lo. A poinak um lo. Pathian he kai ton ka US ka phak ah khin rian na ṭuan lo ahcun zeitin hme na phone bill hna nei pek te la ti an ka capo pah tawn cu mu. Kai pek khawh lo si la hman lo in te kum ko la ka ti hna. Tlawmpal ah na ṭuan lo cun zeidah na ei lai an ka ti ka ngeih lo le rawl ku la ka ti. Hrap hmanh ka ṭam lai si ka ti. Na um lo na na ṭuan lo cun inn umnak na nei la lo an ti. Homeless na cang lai an ka ti. Homeless na cang lai. Na vak lai inn nei lo in an ka ti. Ka lehmi hna cu kei nih homeless ka timi le annih nih homeless an timi kha ai dang tuk. Kei nih cun homeless timi inn nei bak lom cu Jesuh nei lomi an si ka ti. Vawlei cu inn ngeih lo te hna hi a ṭhusan lo tuk, zungzal kan umnak ding zong si lo. Jesuh neih lo tu hi inn neih lo taktak cu si. Umnak ka neih vawlei dihlak hi Bawipa ta pei si ko cu kai chok ve ko la te lamkam zong te ka dir ve ko la ka hei ti ko. Nan te a mak tuk. Keimah nih ka ruah lomi, a thim zong kai thim lomi khi thlacamnak tlang ah khin Bawipa nih a kan chiah ko. Ka chuah ni pawl khi pastor nu nih a ka hal i meng a ka ti. Na chuah lio Pathian nih hin na um te nak ding pei a rak in timhlamh piak dih cang hi a ka ti. Na um te nak ding hi pei a rak in timhlamh piak dih cang hi a ti. Nihin ah hin na harnak hi zeidah a si taktak ti si ahcun na ziaza a si. Ka harnak hi ka ziaza bak si. Hi chungkhat zohkhenh khawh lo le tlawmpal te phaisa lei ah Kan chambau mi tete hna hi cu minung phung si ko. Vawlei nih a chuahpi mi si ko. Kan zawt mi te hna kan dam lo mi zong hi vawlei nih a chuahpi mi si ko. Vawlei nih harnak an pek hna lai ti cia ko cang cu Bawipa Jesuh nih. Vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u. Vawlei cu ka tei cang tiah ti ko cu mu. Mah caah cun ni nih han a taktak le a ngaingai te cun kha pawl kha kan harnak si lo. Nain kan harnak cu kan ziaza si. Kan derthawmnak hi si. Kan derthawmnak cu kan ziaza bak si. Cucaah dawtmi hna, kan derthawmnak cungah kan derthawmnak a tei khomi kan si khawh nakhnga kan hmailei kha thleng hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Pathian duhnak tuah ding ah khan na derthawmnak nih in donh bak hlah seh. Dawtmi hna, khiar tuk te hna khi derthawm si cu. Rak ka zul dah Pathian fale hna cu kan sifak kho, kan khiar kho lo. Pathian fale hna cu kan rum kho ko, kan hakkau kho lo. Hallelujah. Dawtmi hna, Pathian fale hna cu kan sifak kho. Pathian fa na si ruang na rum la ti um lo. Na sifak ko nain zeidah na si kho lo? Na khiar kho lo. Na khiar kho lo. Pathian fale hna cu kan rum kho ko. Bawipa nih rum cang hna seh kan ti cu kan rum kho ko nain zeidah kan si kho lo? Kan hakkau kho lo. Kan hakkau kho lo. Kan hakkau kho lo. Caan tampi ahcun ti Bawipa nawl ngeih ding hi kan derthawmnak nih a kan tonh lengmang ko. Rawl duh tuk zong hi derthawm si. Or tuk zong hi derthawm si. Ya tam han u. A or tukmi le rawl duh tukmi cu Bawipa nih rawl a duh piak hna ti khan an duak kho bak ti lo. Mah tluk rawl a thawmi hin ti. Ka zei nih dah donh cang hna? Bawipa nawl ngeih ding kha zei nih dah donh cang hna? Rawl an duh tukmi nih kha donh cang hna. Rawl duh tuk zong kha derthawm pakhat si ve cang. Ka chim in an fiang ko lo maw? An or duhnak kha an derthawmnak ai cang cang. Bawipa nih a duh piakmi hna a tak in nawl van ngeihnak ding ah khan an or nak nih khan a donh khanh cang hna. Ka chim duhmi cu Pathian nawl ngeihnak ding ah hin na derthawmnak nih in donh hlah seh timi kha chim ka duhmi cu si. Ka mi cheukhat cu Bawipa nih amah khi ngaihthiam va hal a te. Amah khi na cungah a ngaihchia. Ngaihthiam va hal a kan ti tikah khin keimah timi lungpuamnak te kha kan nei le kan duh bak lo cu. Bawipa aw a si ti kan theih bak ko cu mu. Mi hmanh nih thla kan campi a kan fialmi si lo kanmah nih kan theihmi khi si rih ee. Kanmah bak nih kan theih ko cu ma cucu zei ruang dah ka chim ti a ka chimtu an um cu. Kan unu pa siam am ko thla ka cam le Bawipa bak nih anmah kha va kal law ngaihthiam va hal hna ka ti ka duh bak lo hei ti ko. Na hal hna maw ka ti hal hlah ti. Aho nih thla an ti ti Bawipa bak nih a ka ti ti. Na hal hna maw ka ti hal hlah ti. Kha Zei nih dah donh? Keimah timi te nih khan Bawipa nawl ngeih ding a donh bak. Keimah tinak cu a derthawmnak si cang cu. Cucaah cun dawtmi hna, kan derthawmnak cu kan tei bak hau. Bawipa nawl ngeihnak ding a kan dawn khantu bik si. Bawipa nawl ngeihnak ding ah a kan dawn khantu taktak si. Cucaah cun kan derthawmnak cungah a nungmi kan si herh. Ziah Bawipa nih an ti ahcun ti ko ca. Si ko lo maw? Minung tampi cu keimah tinak te kha lungpuamnak te kan neih caah khan Bawipa nih a kan fialmi hmanh kha kan tuah ti lo cu. Cucu zei nih a kan donh khan nan thei maw? Keimah tinak lungpuamnak nih khan a kan donh bak. Bawipa nawl ngeihnak ding kha kan donh bak. Cucaah tuzan thla kan campiakmi hna cu dawtmi hna na derthawmnak nih hin Bawipa nawl ngeihnak in dawn bak hlah seh ti kha tuzan thla kan campiakmi hna cu si. Norway khin pei mu ka kal i ti kan naupa pakhat kha thawngṭha a ngai i thawngṭha a ngeih dih bak khan ah Bawipa nih a ka chawnh a ka ti thawngṭha na chimmi hmang bak in Bawipa nih a ka chawnh a ka ti ah zeitindah ka nau an chawnh te thla na ka campiak lai a ka ti kan campiak ko lai zeitindah an chawnh ka ti a ka timi cu mirum tlangval pa kong na van chim bak ah khan Bawipa nih bia a ka ruah i ka fapa nang teh mirum tlangval pa nih cu ka chimmi kha nawl a ngai kho lo a tuah duh lo nang teh ka chimmi hi na tuah lai maw timi khi nang teh mirum mirum tlangval pa dirhmun ah dir ve law atu bawipa mirum tlangval pa na ngeihmi vialte ka zuar law ka nu rak ka zul timi khi nawl na ngai kho la maw timi khi a rak ra te le bia ka khiahmi cu ka ngeih bak la kei cu ka ti mirum tlangval pa nih a tuah khawh lo bak mi kha ka tuah khawh lai tiah ka zumh a ka ti tuah zong ka duh fawn a ti ka lung chung mah mi pa hi zei mi a hong chim aw ka ti kai fiang bak lo a ka chimh mi kha le okay ṭhat deuh man ka chim rih ka ti Zeidah na duhnak cu si tiah ka ti. Chim duhmi cu mirum tlangval cu a rum cu mu. A rum cah mirum tlangval ti hmanh si cu ti. Mah ka naupa te kha mirum tlangval pa nih a tuah khawh lomi kha kei cu Bawipa nawl ngeih ka duh ka tuah ko la te. Ka ngeihmi vialte zong hin ka pek ko la te siang kai liomi si. College ka university kai liomi si. Ka lung chung in mu ah university kai liomi cu zei tangka dah ngeih hnga tiah ka ti. Okay si cun rak ra hotel ah thla na u nu he rak ra law thla kan cam hna la ka ti an rak ra thla an cam e ma khan an lawi kei kha thla ka cam i bawipa nih ka chawnh mi si ko a ka ti e a sia cun ka ti kan i tong ṭhan ka nau bawipa nih an chawnh mi si ko e tiah ka ti ka van ti mi cu ya University kai lio mi na si i khuadang ah a kai mi na si room te hna ai hlan mi na si i zeitindah na ngeihmi vialte cu na pek dih ahcun zeitindah na sianginn na room khan na hlan mi bill kha nei pek khawh lai tiah ka ti a ka ti mi cu ya Pathian nih a khan ko lai cu a ka ti Bawipa nih a khan ko lai cu a ka ti la a siah cun na pek khawh ko zeizah ko dah na ngeih ka ti kei nih cun tampi a ngeih khin vai amah Norway in thong nga maw ngeih hnga thong li dah a ngeih hnga tiah ka ruah a van chim cu dollar eh sorry Norway a ting reng lo nei Norway ting khat le thong 12 ma si kha ma cu cu nei ma cu a ngeih mi dihlak si a ka piah le Norway ting khat le thong 12 ngei ma cu cu ka pek dih lai ti ko la a keimah hmanh khi ka khuaruah har mu kha zeihmanh ai donhter lo a pek ting khat le thong 12 a pek a pek i a zan ah cun thla ka cam i bawipa nih a ka chawnh bawipa nih a ka chawnh i ka fa mah mi pa kha a ka ti Norway tangka na ngeihmi vialte ka ṭhen dih a ka ti Norway tangka ka ngeihmi cu laksawng mi nih an ka pekmi pawl ka van rel ka van rel le amah Norway dollar thong sawm ka nei Norway thong sawm ka nei mah mi pa kha na pek dih lai a ka ti ah ya keimah te US ah zeidah kai phurh la ka ti nan bawipa nih pe dih a ka ti caah khan ka pek dih ka pek dih a ka ti kha siama menku zoh hmanh bawipa nih a ka khan piak tak ko hi a ka ti amah cha vei lawm tuk ka mah zawn te kan ka chim duh mi um minung tampi cu si u si law mah khan kan i tap cang la Mah kan i tapnak te cu kan derthawmnak te kha rak si lai. Minung tampi cu kan i tap lai. Kai tap ko la timi nan kut thlir tuah zaangfahnak ten. Kha pa dirhmun a dir u si law. Asi e kan i tap dih lai. Caan tampi ahcun Bawipa nawlngeihnak ding ah hin a kan dawn khantu khi thil dang kan rak ruah cu. Kanmah derthawmnak bak si ko. Kan derthawmnak bak hi a kan dawn khantu taktak cu si ko. Cucaah cun tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nawl ngeihnak ding ah hin na derthawmnak nih hin in donh khanh bak hlah seh ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan derthawmnak cungah a nungmi kan si khawh nakhnga ding kan hmailei thleng hna usih law Pathian duhnak tuah dingah na derthawmnak nih khan in kham hrimhrim hlah seh in kham hrimhrim hlah seh ti kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna mu dawtmi hna na tluk maw na sungh zongah na lungdong hlah na derthawmnak ruang khin sunghnak na tong kho tluknak na tong kho minung hi kan rak tlukmi zong kan derthawmnak ruang lengmang ah si ko cu mu kan derthawmnak ruang kan tlu zei ruang dah nu ah kan tluk zei ruang dah pa ah kan tluk zei ruang dah tangka kan tluk kan derthawmnak ruang lawng te a si ko cu mah bantuk kan tluk caan zong ah khan zokzok in tho ṭhan hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha na tluknak khan um peng hlah, sungh buin um peng hlah, tho law i hrim ṭhan. Na sualnak i ngaichih law teinak na hmuh tiang ral doh ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Fakpi na tluknak khan tho ṭhan, na sualnak fakpi i ngaihchih law teinak na hmuh tiang doh ko, na doh khawh hrimhrim lai ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Phungthluk bia dal 24 kan kau hna lai. Phungthluk bia dal 20 le dal li cang 16nak. Phungthluk bia dal 20 le dal li cang 16nak. Zeicahtiah miṭha mi cu voi sarih tiang tlu hmanh sehlaw a tho ṭhan zau lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu vanchiatnak nih a hrawh hna. Phungthluk bia dal 20 le dal li cang 16nak ah timi cu zeicahtiah a ti miṭha mi cu a ti voi sarih tiang hmanh tlu sehlaw zeitin ti a tho ṭhan zau lai. Voi sarih tiang hmanh tlu sehlaw a tho ṭhan zau lai ti. Bible nih a chim duhmi cu a dingmi cu an tluk zongah an tho ṭhan lai ti. A dingmi cu an tluk zong an tho ṭhan lai ti dawtmi hna. Bible cu chungah an ti Pathian mingan tampi zong an derthawmnak ruangah an rak tlu ve. Kha zoh u law Bible cu chungah Kan pa zumhnak Abraham zong ti chikkhat te cu ti Bawipa nih kal a ti lo nak bak ah kal ko cu mu mangṭam ruangah. Cu hnu ah Moses te hna lai an rak nawng ko cu an thin te hna an i sum kho ve lo cu mu. Thin tawi te hna hi derthawm bak si ve cu. Hi te hna zong kai chuahpi ti bak hlah u mu. Micheu cu kan thin tawimi te hna hi kai chuahpi mi si le ka luat kho ti la lo kan ti cu mu. Luat khawh si na duh ahcun luat khawh tuk si. Mu. Thin a tawi hmanh Bawipa nih cun thin a sauter khawh ko cu. Mu. Cu hnu ah lamkaltu kan van zoh si cun Peter zong ti kan Bawipa Jesuh Khrih bak kha voi thum tiang hlawt ko cu mu. Cu hnu ah Saul zong cu Paul a rak si hlan ahcun Saul rak si Khrihfa hremtu bak si ko cu. Bible cu chungah Pathian mingan tampi zong khi an derthawmnak le nawl an rak ngeih lo ruang khin an rak tlu caan um ve cu. Mu Bawipa nawl an rak ngeih lo ruang an rak tlu caan um ve cu. Mu zumhnak ah kan pa ṭhiamṭhiam simi Noah zong ti zu ah rak tlu ve ko cu. Zu a ri tuk i a theih hmanh ai theih lo tiang kha rak phan ve ko. Cu hnu ah kan pa Jacob zong ti ko si ti lih rak chim ve cu mu. Kha. Derthawmnak tete an rak nei ka ti bia mu. Kha. An derthawmnak le nawl an ngeih lonak ruang khan an rak tlu an rak sung bak. Nain a mak tukmi cu an tluknak khan an um thai lo. An tlu thai lo. Nawl ngai lo in an um thai lo. An tho i an sualnak kha an i ngaihchih ti kha chim ka duhmi cu si. Zumhnak kan pale tampi an rak tlu bak ko. Mu nawl ngai lo zong an rak umnak tete a um ko sinain an um thai peng lo. Nawl ngeih lo kha an um thai peng lo. An tluknak khan an tho ṭhan i Bawipa sinah an sualnak an i ngaichih. A cheu cu mitthli he an sualnak an i ngaihchih. A cheu cu thlacamnak he an i ngaihchih. A cheu cu an sualnak an i phuang i he tiah Pathian thlarau kha an rak i bochan. Bawipa ṭhawnnak kha an rak i bochan. Cuticun an sualnak an rak i phuang i an sualnak kha an i ngaihchih ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu na tlu maw dawtmi hna tho ṭhan ko. Na tlu maw tho ṭhan ko. Bawipa nih hin na thawh ṭhan dingmi hi ai ruahchan tuk. Cucaah cun tho ṭhan, na sualnak kha i ngaichih ṭhan law tho ṭhan ko ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Nangmah te lawng cu na tei kho lai lo a hmaan tuk mu. Nangmah te lawng cu na tei kho bak ti lo an thluk cang fam cu te ti. Nangmah te lawng cu na tei kho hrimhrim lai na an ṭhawntertu Jesuh Khrih tong thil zei paoh na tuah khawh ko lai. Philippi dal li van kau ta hna usih. Philippi dal li caang 13. Philippi dal li Philippi dal li caang 13 ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in a ti. Mu keimah thawng in a ti bak lo mu. Ka ṭhawnnak ka tei khawh ko la ti bak lo. Dawtmi hna kan tlu cang fam cu. Kanmah te cu kan tho kho ti lo cu. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in ti thil zei paoh ka tuah khawh ko hna tiah ti. Dawtmi hna an ṭhawntertu Khrih Jesuh thawng in cun zeizong vialte na tuah khawh hrimhrim ko lai. Na tei hrimhrim ko lai. Ka tei la lo na timi zong khi Thiang Thlarau nih an lakpiak i an bawmh ahcun na tei khawh tuk ko lai. Cucaah cun ni na zoh hmanh u law minung tampi zong zu lo an um kho lo hi ti ko si mu. Nam Bawipa nih a lakpiak hna cun din duhnak hmanh an neih ti ṭung lo. Cucaah cun Bawipa bawmhnak thawng cun na tei hrimhrim ko la ṭhawnnak an petu Jesuh Khrih thawng in thil zei paoh hi na tuah khawh hrimhrim ko lai. Cucaah cun ah kei cu ka ti kho la lo mu a ka suai tuk cangmi si hi cu ka kaltak kho bak ti lo timi lungput kha nei hna hlah usih. Bawipa thlarau i bochan hna usih law ṭhawnnak a kan petu Khrih thawng in hin kan tei khawh hrimhrim ko lai, kan tuah khawh hrimhrim ko lai ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Pathian a bia le a thlarau lo in cu mu a dermi lawngte kan si dih. Minung hi kan der dih, kan dihlak tein Bawipa lo in cu mu zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Kan tuah kho lo. Pathian lo zeihmanh kan tuah kho lo. Cucaah cun Pathian thlarau kan i bochan a herh. Pathian thlarau bochan kan cawn bak a herh ko. Bawipa ka tuah kho lo, hong ka bawm. Mu kha tahchunhnak ah thazaang ka pek pengmi hna cu tlang ah khin an ra tlang ah khin ti Bawipa nih an zu an kuak an sah dah a lak piak hna cu mu an tlun ah khin an i pek bak hna lai mah lio caan te ah khin nan lungthin tein Thiang Thlarau bawmhnak hal u ka ti pengmi hna si a bia ka cah pengmi hna cu si mah khin Bawipa hong ka bawm hi an ka pek cang hi tei khawhnak hong ka pe hi tei khawhnak hong ka pe ti Bawipa Thlarau bochan kha kan cawn bak a herh Bawipa hong ka bawmh nangmah nih na ka bawmh lo cun ka lak lai i ka tuah ṭhan sual ko lai nangmah nih rak ka bawm na ti ahcun te Bawipa nih an bawmh lai teinak an pek ko lai Dawtmi hna, Bawipa kan i bochan a herh. Bawipa bochan nun kan cawn a herh ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Nihin ni ah hin Pathian thlarau nei bochan a si ahcun na nun hlun, na ziaza ṭhing kir duhnak kha na tei khawh bak la. Bawipa thlarau nei bochan ahcun na ziaza hlun na nun hlun na ziaza ṭhing kir duhnak na ngeihmi vialte kha tei khawhnak na ngei lai. Thiang Thlarau nih hin kan sualnak hrampi a hrawh lo ahcun kan ziaza ṭhing kir duhnak nih khan a kan lem peng. Ka van nolh rih lai mu. Thiang Thlarau nih kan sualnak hrampi a hrawh lo ahcun kan ziaza ṭhing kir duhnak nih khan a kan lem peng, a kan hrem peng. Cucaah cun zoh hmanh u. Caan tampi ahcun kan ziaza ṭhingkir duhnak kan nei peng khi. Kan ziaza ṭhingkir duhnak kan nei peng khi. Ka kha Thiang Thlarau nih a hram in a hrawh lo ahcun kan nei peng ko lai. Cucaah cun Thiang Thlarau i bochan ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Pathian Thiang Thlarau lo in cun kan si kho lo. Cucaah cun kan dihlak tein Thiang Thlarau hi kan herh dih. Cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau i bochan dingah Jesuh min sawm kan duh hna. Thiang Thlarau nih cun Pathian bia hmang in kan thinlung ah daihnak a chiah. Thiang Thlarau nih cun Pathian bia hmang in kan thinlung ah thlennak a ser. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian bia nih na thinlung a uk ahcun na nunning le na ziaza zong a uk dih lai. Mah caah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu nun thlen na duh ve ko ahcun na tuahmi thleng cang. Na kut nih a tonghmi thleng cang. Minung hi nu khat chuak le pa khat chuak hmanh kan ziaza ai lo bak lo. Nain vawlei cung minung vialte kan ziaza ai lo dihmi um. Tuzan rami vialte hi kan ziaza ai lo bak lai lo nain pakhat te cu ai lomi bak um. Cucu nan thei maw? Telephone zoh. Hihi lam tu cu ai khat dih. Hi kan zia te hi cu ai lo bak. Nu khat pa khat hrin hmanh kan ziaza ai lo lo mu. Tuzan rami vialte kan ziaza ai lo dih mi pakhat te um cu cu telephone zoh hi si. Telephone zoh ah kan lung ai rual bak. Hi ziaza te cu kan i khat taktak hna khi si. Kha. Cucaah tuzan thawk in na tuahmi thleng, na tonghmi thleng hmanh. Top mina Pathian bia kha na thinlung ah na luhter ahcun cu Pathian bia nih cun na thinlung uk lai i na ziaza le na nunnak zong kha a uk chih hrimhrim lai. Pathian bia duh hna usih. Pathian bia duh hna usih. Pathian bia ṭam hal hna usih. Zei ruangah nangmah le keimah kan i thlennak ding caah hriamnam ṭha bik cu Pathian bia hi si. A bia hi duh ko hna usih ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. A ruang cu nangmah le keimah thlennak caah hriamnam a ṭha bikmi cu Pathian bia hi si. Cucaah cun Pathian bia tlaihchan hna usih, Pathian bia hi duh hna usih. Pathian bia hi kan i thlennak caah hriamnam ṭha bik a si ti zong ah cohlang ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. A donghnak ah Timote cakuat pahnihnak. Timote cakuat pahnihnak dal thum cang 16. Timote cakuat pahnihnak dal thum cang 16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang hi ti a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhnak remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si tiah a ti. Dawtmi hna, na derthawmnak ah hin Pathian ṭhawnnak i phuang seh ti na duh ahcun Pathian bia hi a ṭha cemmi a si. Mu hi na derthawmnak ah hin Pathian ṭhawnnak i phuang seh ti na duh ahcun Pathian bia hi a ṭha cemmi a si. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna mi cu na sualnak kha thup ti hlah. Mu na sualnak kha thup ti hlah. Na sualnak le na derthawmnak kha Pathian sin in na van rat pi tik paohpaoh ahcun Pathian sin ngaihthiamnak na hmuh hrimhrim lai. Na ratpi tik paohpaoh cun Pathian sinah ngaihthiamnak na hmuh hrimhrim ko lai. Bawipa cu nangmah le keimah ngaihthiam ding ah hin ai ready pengmi a si ee. Cucaah cun dawtmi hna, na derthawmnak nih khan in uk hrimhrim hlah seh. A ruang cu dawtmi hna, Nehemiah hin Pathian cu nangmah le keimah sual ngaihthiam dingah ai ready tukmi Pathian si i an ngaihthiam lawng hmanh si lo nunnak thar an pek rih lai. Amah nih siseh ti an duhnak hin Bawipa nih an chiah rih lai. Mah caah cun tuzan ah hin kan derthawmnak thup hna hlah usih, kan sualnak thup hna hlah usih, Bawipa sin ratpi ko hna usih, Pathian sin han ratpi ko hna usih timi hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kan unaupa pakhat khi thlacamnak tang ah a rak ra i Amak ngai thla ka rak campiak i Bawipa nih ni 20 in nikhat rawh ul siah ka ti le khati ka ti ruang ah khan ni 20 in nikhat ul kha fial mi nan mah cu mah ruang ah mah sing ha ti va ruat sual hlah mu le ni 20 in nikhat ul khi ka rak fial i zu zong ding lo kuak zong zu lo zu zong ding lo kuak zong zu lo gambling zong hmang lo ni 20 in nikhat a ulh tikah hin thlennak nganpi a hmuh lai a ka ti. A zei hi thla si hnga ka ti ka thei bak lo. A rak ra. Ni 20 ni kha rawl a ul lio khan a rak ka ton. A rak ka ton i a ka timi cu siama mengkua te te kan Khrihfabu nih cun miding tuk an ka ruahmi dawh ka si aw a ka ti. Mi ṭha tuk le miding tuk ah an ka ruahmi dawh ka si aw. A ruang cu zu zong ka ding lo, kuak zong ka zu lo, sahdah zong ka hmawm lo, mu gambling kal zong ka hmang lo i miding tuk bak ah an ka ruahmi ka si ee ti sinan Pathian hmai cun zeihmanh ka thup kho hlei lo a ti. Zeidah a tuah timi ka van chim hmanh lai mu. Ka tuahmi um te. Cu ka tuahmi cu nangmah zong nih thlacam na ka bawmh ve lai a ka ti. Tei ka duh cang a ti. Ka duh ti lo, teinak hmuh ka duh a ti. Tei ka duh ti. Le an nu kha nau no nei. Nau no neih tikah khan khi ka thei lo. Mu nu le va an va sinak ah khin A tlam maw, a va tling deuh lo maw, a si zeihmanh ka thei lo mu. Mah khan zeidah tuah ti cu Masat ah va kal i hmehnak ah khin Masat ah va kal i mah Masat ah khan an nu sinah khan ka vei Masat la ka ba tuk ti te khan an nu a va kal mu keimah hmanh nih kan hmeh thiam lo va kal lo vei Masat ko a ti le a nu pi nih ṭha tein a kalter mi khi si le a vei Masat i a vei Masat nak ah khan nu kha a va hlan lawlaw le a va ihpi tawn. Masat a kal ah khan le aho hmanh nih an thei lo. Amah le Pathian lawng nih an theihmi si. Amah le Pathian lawng nih an theihmi si. Khrihfa upa a ṭuan cuahmah lio si. An Khrihfabu nih chat chairman zong an duhmi si. Tei ka duh ti. Hihi tei ka duh ti. Hihi ka derthawmnak bak si ti. Tei ka duh cang ee. Tuah ka duh ti lo ti. Tuah ka duh bak ti lo ti. Ka timi cu a si keimah zong nih thlacam kan bawmh khawh ka ti. Nain Bawipa nei bochan hau. Pathian thiang thlarau nei bochan hau. Bible na rel a hau, thla na cam a hau. Culo ahcun hi hi sualnak cu nangmah ṭhawnnak cu na tei kho la lo. Nangmah ṭhawnnak cu na tei kho la lo. Pathian thiang thlarau nei bochan i Pathian bia nei bochan i Bawipa nei bochan law lawngah Bawipa ṭhawnnak thawng na tei khawh dingmi si ee tiah ka ti. Kha zoh hmanh u law a thup bak lo cu. A phuan ngam bak ko cu. Cu nih a langhtermi cu luat a duh bak ti kha a langhter ko cu. Cucaah cun tuzan ah hin mu a ka chim ah khin ah na hmai cu kan khap bak lo nain a ka ti. Nain luat pei ka duh cu ka chim hau cang ti. E a chim ah khin ti zeitindah nan hei nan ruah hnga mu? A ka chim ah khin ka zoh deuhdeuh ka upat deuhdeuh ka upat deuhdeuh. A chim ah hin ka zoh deuhdeuh ka upat deuhdeuh aw ka lung chung in ti ya ka ṭapa na chim ngammi hmanh hi teinak pakhat si cang. Bawipa nih cun luatnak an pek hrimhrim lai timi khi ka thinlung a rak ra cia cang. Ka chim duhmi cu pakhat hmanh a thup lo. A thup bak lo. Atu kha kan nu ka kan chawn i zeidah lawh ka ti kum khat si cang cu mu. Ah Bawipa nih teinak a ka pek ti. Pakhat hmanh mah lungthin kha a ra ti lo ti. Mah lungput le lungthin kha pakhat hmanh a ra ti lo. Bawipa nih a ka tei piak cang ee a ti le amah zong ai lawm tuk ve a kum in si cang le ti. Cucaah cun dawtmi hna tuzan zong ah hin kan dihlak tein derthawmnak kan nei cio dih. Kan derthawmnak tu cu ai dang cio men lai. Cu kan derthawmnak tei khawhnak te kan dihlak tein thla kan cam hna lai. Kan.